Nhóm chẳng xong rồi lưu cụ gia chạy chạy một tích một người dân chạp đàm vẹo phở dưỡng hay xong rồi cụ gia chuyên chạy chạy nơi phê đè nơi phê nhóm lưu dễ chẳng lưu ấy nơi nó lưu ấy lưu lưu là lợn mó lên vào đó và nơi phê đè lưu lực lực người đây thật lưu đó ôn nhé mày là lập tên mày bố là bố ngay ạ lên vào đó chẳng xong chơi lưu cụ gia chạy chạy và បាទអរគុណច្រើនលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអរគុណលោកពុទ្ធាដែលបានរៀបចំការបណ្ដោះបណ្ដាលអ្នកសម្របសម្រួលក្រុមកោសិកាហើយថ្ងៃនេះយើងមានគ្នាចូលរួមដល់9នាក់ហើយអរគុណច្រើនដែលបានញែកពេលចូលរួមទាំងអស់គ្នាមុននឹងខ្ញុំចែកចាយឬក៏ខ្លីលទ្ធផលបណ្ដាញខ្ញុំចង់មានខុសគំពីមួយសម្រាប់រដូវកាលនេះប្រហែលជា លោកអ្នកបងប្អូនកំពុងតែជួបរដូវកាលដែលលំបាកកូវីដ19អ្នកខ្លះទៅរងទុក្ខលំបាកផ្សេងៗច្រើននៅក្នុងរដូវកាលមួយនេះខ្ញុំមានខកំពីមួយមែនទេបាទនៅក្នុងមួយពេលត្រុសពីប្រាំផតទី10មែនទេលោកអ្នកបងប្អូនអាចមានប្រះអំពីអាចបើកទៅជាមួយគ្នាបណ្ដាលបងអត់មានទេខ្ញុំអានទៅតែម្ដងបន្ទាប់ពីបងប្អូនបានរងទុក្ខលំបាកមួយរយៈពេលខ្លីនេះរួចហើយ ព្រះជាម្ចាស់ប្រកបដោយព្រះគុណគ្រប់យ៉ាងដែលបានត្រាស់ហៅបងប្អូនឲ្យទទួលសេរីរុងរឿងឋិតថេរអស់កលជានិច្ចរួមជាមួយព្រះគ្រីស្ទព្រះអង្គនឹងលើកបងប្អូនឲ្យមានចំពោះឡើងវិញប្រទានឲ្យបងប្អូនមានចិត្តរឹងមាំរឹងប៉ឹងមានកម្លាំងនិងឲ្យបងប្អូនបានមាំមួនឋិតរឹងទីឡើយនៅក្នុងខកំពីនេះបានប្រៀបយើងថានៅពេលដែលបងប្អូន ជួបការលំបាករយៈពេលខ្លីអញ្ចឹងព្រះជាម្ចាស់នឹងប្រទានពរឲ្យបងប្អូនក្នុងរដូវកាលនេះឲ្យមានចិត្តរឹងប៉ឹងមានកម្លាំងនិងឲ្យបងប្អូនមាំមួនឥតរង្គើឡើយនេះជាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះជាម្ចាស់អេមែនអេមែនអញ្ចឹងបងប្អូនរដូវកាលមួយនេះវាពិបាកសម្រាប់យើងប៉ុន្តែព្រះអង្គសន្យាថាឲ្យយើងមានចិត្តរឹងប៉ឹងមានកម្លាំងមាំមួន នឹងអត់រង្គើឡើយអត់រង្គើឡើយចឹងសំខាន់ណាស់ដែលយើងមានកម្លាំងដើម្បីឆ្លងកាត់ក្នុងរដូវកាលមួយនេះហើយខ្ញុំបានមើលគ្រូអធិប្បាយមួយថាអញ្ចេះនិមិត្តតែព្រះអង្គឲ្យយើងការត្រាស់ហៅដែលព្រះអង្គឲ្យយើងវាធម្មនិនបើនេថាវានឹងកើតឡើងវាធម្មនិនវាអត់អាចទុកចោលបានទេដោយសារវាជាការដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ហៅយើងជាការដែលព្រះអង្គឲ្យនិមិត្តមកកាន់យើង ប៉ុន្តែទុកលំបាកដែលយើងជួបវាអត់ធម្មនិនទេវាអត់ធម្មនិនទេមែនទេតែនិមិត្តឬក៏ការត្រាស់ហៅរបស់ព្រះអង្គគឺធម្មនិននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងផងហើយលោកអ្នកបងប្អូនព្រះអង្គបានត្រាស់ហៅយើងជាអ្នកដែលបម្រើព្រះអង្គព្រះអង្គបានត្រាស់ហៅយើងក្នុងការដែលធ្វើអ្វីមួយដើម្បីកសាងព្រះរាជរបស់ព្រះអង្គការត្រាស់ហៅរបស់ព្រះអង្គវាធម្មនិនបើនេថាវាអត់អាចផ្លាស់ប្ដូរបានទេ ព្រះអង្គបានលៀនព្រះបន្ទូលរួចមកហើយព្រះអង្គបានត្រាស់ហៅរួចហើយដូច្នេះការត្រាស់ហៅរបស់ព្រះអង្គគឺធម្មនិនតែម្ដងប៉ុន្តែទុកលំបាកដែលយើងជួបរយៈពេលខ្លីគ្រាន់តែជាទុកលំបាកមួយដែលយើងដើរឆ្លងកាត់ប៉ុណ្ណោះនៅរដូវកាលណាមួយពេលវេលាណាមួយយើងនឹងដើរឆ្លងកាត់ទុកលំបាកនេះបានប៉ុន្តែការត្រាស់ហៅរបស់ព្រះអង្គនឹងកើតឡើងក្នុងជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់ អ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយគឺឲ្យលោកអ្នកបងប្អូនបានសម្លឹងទៅកាន់ព្រះគ្រីស្ទសម្លឹងទៅកាន់ព្រះជាម្ចាស់ព្រះអង្គជាព្រះដែលមានគម្រោងការដ៏អស្ចារ្យសម្រាប់យើងព្រះអង្គបានត្រាស់ហៅយើងចូលក្នុងពរិទ្ធរបស់ព្រះអង្គជាព្រះជារាស្ត្រដ៏ពិសិដ្ឋរបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គមានគម្រោងការច្បាស់លាស់សម្រាប់ជីវិតរបស់យើងតទៅដូច្នេះមិនថាបងប្អូនស្ថិតនៅទីណាស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពបែបណាមានបញ្ហាអ្វីក៏ដោយប៉ុ
mất mình ấy bắt bom mình bắt nay niệm mất nơi tại miền mình ấy mình mất là ông đại đã ao dưng cứ mình đại bảo bằng chào thì và ông mình đại lúc niệm mất chào nụ lời chương phật ông bằng tra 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 hào dưng số mà dưng bằng smart trăng group p đại dưng ra phật group p đại dưng phước cái cai muối sầm ra phật ri bảo ông dưng chấp tam smart trăng nó không ra đời ca muối nị mình ấy không ra đời ca muối nị và chương phật ông bạn ăn này giá tích ca môi chùm nuôn đại viên phẩm bạc trong chùm vật bao dương. Phê khá là phẩm ông chân là dương chùm ra lăng nông kiếp chỉ nẹ đặc nòm.
đảm bay chôn chắp nì mất tại phía đã ao dương viên tiêm tiê cả lực đó mê nế. Ưu tì hò, bà xin bà dương miên ca bà lo ngay mùi. Bần tay dương bà đai mơ mê riêng sao? Mê nế? Dương bà hai chi bà lo mình cho bê. Mê nế? Chân dương thở lực đom khuôn ái, con nông ca đại dương mơ thơ, con nông ca đại dương sao chiêu ai cả xa lực đom luôn ai đầm bay dương ai phải lo người cái cano ở bàn chùa đôi khi đã luôn nghe bóng phôn đầm bay ở dương ai chôn chắp thì mất để bè bàn đạo dương lút ra để dương lút đâm là không chịu vật đài vậy đấy pi mùi pê tơ mùi pê phải ông bạn đại dương nơi cả lái trong cao sĩ ca ai đặt nơi cả lái ăn chỉ vai ai đặt nơi cả lái ở trong hai là xa ai đặt lái ngắm mùi bàn tay nơi pê đại dương smart răng cả lái đại dương nơi nút phải ông đừng ao dương bao chấm hiên tơ mùi chấm hiên tiết từ kia rồi tiếng niệm mất để phong riệp chấm sự nghiệp dương cho nít chìp phe bọc nhom không chịu vật bọc nhom cho nhom smart trang cụ cái line để nhom tự nhom smart trang cái ca để nhom thơ person bọc nhom thật nhom thơ cái ca nâng nhom đăng tập smart trang này nhom chiêm bẩm bên vía để office smart tập phe bọc nhom nhom chiêm phơ vía office cầm lang cai bọc nhom mình đấy hai chiêm mình là o thế mình đang nhom prăng lại office chặt hài nhom prăng lại office smart tập phe bọc nhom hài cái xa để nhom tự tua cái ca nâng hay nhom ban trai hai trong cái ca nâng nhom chiêm phơ vía để office chặt nếp bê để riêng chấp đang smart trang trang để chiêm prea nâng lướt riêng lang tập đo mui cầm đặt phe nông kiếp chuyện đẹp đặt nòm mình đấy bị mất robot prea để đã ao nông chịu vật riêng cứ permanent chúng kia môi đẹp nhâm trang ở lục nhẹ chém rồi sân bắp ăn đặt ai ở một bóng ổn miền thì mất ai sẽ nhập bóng ổn được nông chỉ vật vì chỉ phần mình là này vì đăng tại cả là này miền sập than là tiếp lục bát na muối canh ta na muối bấm bay thì mất rồi bóc bẹ chân phi chỉ vật rồi bóc ở lục nhẹ bóng ổn lại amen amen tôi bấy chỉ phê khla dương của bạn chất phê chê khá dựng bắt băng tình đưa lên cái ca tận ngọt năng phần này lúc nẹ bóng phố nập phê na lúc nẹ bóng phố bằng phơ tất cả của ông vơ tầm mưa chơi trang bóng của ông cái ca nó mệt chuốc chỉ mua những lúc nẹ bóng phố thì mất nó đằng sát là nông chỉ có lúc nẹ bóng phố rồi mì kia vây đẹp nhóm trong lương tất cả lúc nẹ bóng phố xôm cũng bắt băng bị mất xôm cũng bắt băng nó ca để dương bẩm ra nó không trông trình đồng xôm cũng bắt băng nó không cách ca tận ngọt xôm cũng bắt băng đại dương tôi ca chia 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 trom chia nhạc chứa lớp để chia mặt trạng các anh tôi ca trom chia nhạc chứa đảm nhận sự thay đặc biệt tại lục ba dương mình bạn tập chất lại nghe nế dương miên ca đại dương lớp tập chất khía từ quên cho mau dương nhâm cho mùi khía dương nhạc dây khía dương lưu bệnh bản tu từ ngọt khía chúng ta chỉ vất bao dương nâng tập đo tổ đại đại bệnh bản đạo dương phân ta cùng nhạc luôn đại trở lại cả na đại dương nhạc luôn đại trở lại dương nâng miên phanh hà chờn dương nâng chuốc cả bạn thực chất dương nâng chuốc cả phanh hà phần ai được về đây dương nơi chỉ không chỉ nét đặt ngon chỉ cứ bò sát chỉ nét đặt chưa lơ phẳng chỉ chưa tha đại sầm liên đại đại mà nuốt vào dương sầm liên đây mà nuốt chạm độ đại amen dương nâng tư chủ mối kia ôm chặt đặt đo nỉ mất đặt bẹ bạn đạo dương amen xôm smart trăng chụp tay ta đại dương từ nuốt bẹ chưa mới chắc còn nâng smart trăng ao đi mất nốt ban sầm rai trong chùa bất ông lục đại bộc ôn này nè chân cho biên cầm láng chất răng phấn chất mò muôn để ắt răng cơ lại sông cha mình nè bảy phiện năng mình nè răng phấn biên cầm láng nâng mò muôn ắt răng cơ lại bảy chi mình cha nâng bật tiền co to ông lục đại bộc ôn được ngọc miền amen dùng miếng phần năng khay sông bảy bật tiền co amen cho mời cụ sự thiêng bên cho học quân trán dạ dạ và xin mời quân trán lục gia đã bán trái trái phải bản tu lực thực chất nhưng thời miền chất rừng phấn cầm lăng hay nâng smart đầy rừng mòm để không được đời đi hay học quân xâm nhập học luôn nào muốn khi đã bán châu rùm chỉ mới khi nhâm lực đi vậy đi hay tam bất nhưng chẳng đặng nhụt thì phù hợp để xin được gọi đặng nhụt thế việc công sầm lên chẳng là pê quạt trái trái tới việc sầm lên bờ sân chia ở luôn thì ai đặng rút hay nơi pê để dương vậy ấy vui để lõ xong đặng lực chỉ mệt đáy đáy mệt đáy vậy chứ chỉ chuyện bẻ đôn đâm bay dương đăng tha ô dương nơi tai vẫn to và say chạy to kia nơi pê đặng rút bà
chúng nhóm xôm cùng xôm lục cú xôm ốn chui ạ để than bạc cầm thi tính mất lục cú và lục cú xôm ốn chui ạ than tích nhưng chập đam vẹt dữ mấy nhóm xôm ở than kia nè chú rô bà đi than thì mùi nâng nhóm ព្រះសូមប្រងទូលគោរពអរព្រះគុណព្រះអង្គសម្រាប់ពេលវេលានេះហើយអរគុណសម្រាប់សារបស់ព្រះអង្គតាមរយៈលោកគ្រូចាយាដែលបានជួយយើងលើកទឹកចិត្តយើងពីអ្វីយើងត្រូវជើមមួនមានកម្លាំងហើយមានចិត្តរឹងប៉ឹងដើម្បីបន្តជីវិតរបស់យើងគៀបជុកជ័យរបស់យើងដំណើរដែលព្រះអង្គជាព្រះកំពុងតែត្រាស់ហៅយើងថ្ងៃអនាគតព្រះអង្គគោរពអរព្រះគុណព្រះអង្គសម្រាប់ការជួបជុំនេះដែលយើងនឹងមានពេលវេលាល្អរួមប្រកបសារជាប់ទំនាក់ទំនងហើយ những đăng học viên tục niên tham tiết phong đai cùng đầu tiên phơ sản phẩm viện đi xong rồi chỉ vẽ đây những chuôi dương hay những phát đo nơi cầm tập viên phong đai hay xong rồi thì tham sản phẩm bóng ôn đằng ơ nên là cứu sự thi để bàn điệp chăm đi bóng xong rồi tiên phơ đo cầm lắng hay kiếp răng phân rồi bóng sản phẩm viên đọc ní trong trình niêm trí sư trị. Amen. Amen. Ở con chân chân lục cứu môn đức nè nơi bê đề khi nhóm bằng cao viện đi máu cứ khi mẹ rõm ổng pi ở đây ní dương vật chất trời cá mà nuôi mà nẹt đầm bơi chui con tro nơi không ở san tiếp đầm làm bạn nơi không chỉ vật phải dương trong ban dây mình sao anh tha phía trên ao từ kia dương khu cùng với cái tha ô là khu cùng với sọc sờ bài ấy mình bên khu cùng với sọc sờ bài là hồ tế hay phía trên nẹt đây ở sau từ tua cả than trên trên cái cứ là khu cùng với của cái tha là khu cùng với quát đã ạ than cái tràn có tựa cả than tràn ở thế này cũng cũng biết tới cả tựa cả than tràn hay chỉ về xét cứ bộc lực trong chấn động phải dưng có dưng tới cả tựa cả than phi nhà chấn động dưng chui ạ than này kia từ bên từ bờ nhưng chẳng vậy pi ở cô đại nó không vẽ dưng mình tích cô đại nó không vẽ dưng cứ đầm bây ở dưng miên chất mũi từ lúc chất mũi gốc cho lắng chui nhẹ là tây sinh tiết ở kia đi chấm ran nó không ông pi Jesus Christ tam dạ trong cao sơ ca cái đấy tam dạ môi tôi là môi cái đấy alo nói khi nhóm chia riêng mà bằng ca là video clip môi là mình chấm nón chương thao thủng độc chất cứ đầm bay trong op room từ đó là sừng cung cứ bờ sạt phải dưỡng đầm bay ai quật miền phía khla han trong ca đấy chui nhận được tây sinh tiết ở kia đi chấm nón là mình đúc phía chân ở bên đây tam bảo về sau phật nhóm hay lúc phía trên nơi đây là khi xong rồi quạt chui xong rồi cầm cao giữa cá quạt chạm đám kết tha ôi khi nhóm miên cái hai tha tụt tầm nô khó trời thổng quạt kết ẩm phí khi nhóm chỉ nạn đặc nóm khi nhóm thở thơ mách ói là ô bằng phót anh đang ắt khó thế anh đã kết thở là ô bằng phót miên tha khi nhóm trời riêng trạc ẩm phí thơ mách ói chơi hỏi tra hơn dưới có thơ mách ói khi nhóm hãy nạc lát cơ kênh vậy tha chăm khi mà check ra công ty ở Austin, nó khá kinh dễ chăng. Cho các bạn lưu nhóm dễ, lưu nhóm dễ và lưu dễ xong tạm biệt đại phong nhóm lại ở lưu. Chăm nhóm check công ty ở Austin, rồi có chăm nhóm chọc vẹn đi rút chăm chôm hai chia lại đi. Alo, các bạn sân chỉ dừng chăm trong số nông bao và ăn cứ bị bạc trong cao đi chăm rán mình tên. Được nè, vẹn đi cứ dừng riêng cứ đầm bấy tôi check mình ở cả đảo ấy, tôi dừng check mình tịnh tôi cả đảo ấy. Tại dương ách chui nè đợt tây sinh tiết được trong giới thang phía đó làm bán ấy. Ở cái bàn rít chùm rán ở cái bàn score và ông cần là chú bà cái hai thà phơ phơ tố hai đang phơ mình phơ tố phơ phơ tố hai đang phơ mình tố nhóm ở đơn bì chỉ vật bọc nhóm tam bất chỉ vật bọc nhóm khi ông bàn đất nôn mà nụ bì nè muốn bì nhóm chưa bọc nhóm khi ông bàn đất nôn mà nụ bì nè đưa cầu khi ông bàn giấy ra khi ông bàn xùm lọc xùm lúa chỉ vật mà nụ bì nè ok từ tôi chúc chơi nó không chỉ vật phật kỳ hay cả muốn nhóm riêng là sáu và thom sạch sẽ hay và không đậm chút sân nhóm riêng sáu và thom sạch sẽ hay nhóm là nạ ti tìm pel nhóm miên mật thẹp ti nè đại kê đa tam nhóm đòi nhóm đăng thạc nhóm cứ chia mình nè đại chui kia ban đi chậm là lại mưa là hai đại nhóm dễ chấn ti phố pi nè nắng cứ riêng riêng phụ chương nhung mà nẹt đu riêng nẹt tìm pel hơi có vấn đề có đục nẹt tìm pel mà chín năm có đục tì chín năm có đục bảy chín năm
mình đã đưa riêng thân tim phẩm bay hay phẩm bờ đáy và tay có đục bảy năm bảy năm bảy năm có đục ắt ắt lang sao giáp đập bê để chăm lang thân tim bờ chăm chập đam riêng nội quật chắc chăm cứ chưa mình đưa đài chăm chơi trận riêng đài chăm tờ riêng chăm ấy chuyện giáp bê bảy thân tim bờ đó thì đập bê vẫn đa tờ riêng rồi ngày quật đa mà tẹt chăm quật mà giống chăm tờ tẹt ấy chi vẹo phẩm bờ quật từng bê mình đã nút đa từ lên cái sala cho lên game ấy xem xem hay mình đã tiết con không phân biến này có cô nào biến này có phân biến cô mình đã nơi pe để con chập đam score nhóm nhóm chập đam sầm rốt sầm rúa chỉ mất tập hiệp thôi chứ hai chú ý quát tự nhiên cho mỗi nhóm chơi mình chơi cái tự nhiên này bây nãy dừng cái hai ta chơi mình chơi cái tự nhiên rồi hốt đó pi nãy nắng nó pe giờ nhóm lang tìm pearl có điên một nhóm tìm bấy cái lang nặng có điên một nhóm tìm bốn cái lang nặng có điên một nhóm tìm đắp cái lang nặng có điên một nhóm tìm đập mũi cái lang nặng có điên một nhóm tìm đập pi cái lang nặng có điên một nhóm chấp tìm đập pi và hai chơi lấy có cốt lang nặng điên cho mỗi nhóm mua là hết đời xa tại cốt ruột ăn mà lúc để thơm thử hai kê chui cốt lực thực chất thuật ở cốt ở che cho điên trong bữa sân chỉ cốt score nhóm cốt thề muốn cốt score nhóm cốt thề hai khi mà chập đám score tha bờ sân chỉ dừng mình ai đặt nom chỉ vật mình nuôi bán giang hơi nhá của dương chui kê không ở đời mùi đồng bây giờ kia đi chầm đá láng rồi có cái chui kê ở kê bàn xong cắt ở đời mùi đôi chứ này chấm chưa chạy tha nơi pê đời dương ở không được đời mùi đời mình nuôi tới cả cả ảnh than không được đời mùi đời chăm bạch cứ không chỉ nó ngồi vào ăn nhưng trời tại cuộc cho lắng bà tôi chết ở mình ở đấy nhưng trời chui kì nó không được đời đi đâm bây giờ kia đi chậm lắng nó không ông về Jesus Christ nhóm toàn châu mê đến thì còn chỉ cả này nó một nhóm hay nhóm trong chạy slide mỗi bà nó cứ nhờ slide nhóm chạy cứ nhờ khơi được chứ nhé cùng đà cứ nhớ khơi nhỏ khía khơi cùng đà cùng đà khơi nhé chẳng nãy nói mình tích ông pi cách mưa thay là sao nè chấm nấm sầm khăn ở đâu kia là pi dân dân pi pon là cách khai nãy sầm nấm cứ sầm đại lứa regional care một lực regional care miền nhom mông pa miền đọt tha miền sài keo hay miền ở nhà đất tây sen tiệt cô đây này pon là cách dướng cứ cướp mình nuốt tiếng từ bàn xa chụp chỉ mỗi cơm chỉ nông chỉ vật thay mấy đại miên chỉ vật là phải ok từ bàn xa chụp ở châu rum cơm cao sợi cá muối bọc cơm chỉ nông đại miên sọc hiệp là ó nâng chi vật chia sáu vẹn là bọc để chuyển chắc cứ đo ao cá mưa thay là sáng đòi cơm mượn nẹt mưa thay là sáng nâng chui ao kia đi chầm đà lăng chia nẹt đa bầm đá về Jesus Christ nó chưa câu đài rồi bỏ quan thằng cách mưa thay là sao phải dướng nước suối ta ở vây tới đây hai đợt cầm cầu sẽ cả trong nước phía trên cái ai dùng đây cầm cầu sẽ cả xem ai cầm tay cầm cầu sẽ cả tam phất cứ dùng đây miền đất bay sầm khán này cứ mưa thay là sao chui ở đây chầm đàn láng tập pin này hay nâng tầm đẹp lòng này sẽ đầy sầu lạnh tầm bất tập bay chấm nói nâng đại dương dây thì cầm cao sẽ cả chấm nút phía trán nơi cầm chấm nút phía trán là chỉ cầm nút thông thông cái hàm mega church vì sao ông lấy nhưng bán sắc xa ông pi cầm chấm nút mui cái hai đã cầm chấm nút vật tế cái hàng bông bỏ lực ru để biết trong cái chỗ cái đi chấm ran thông cứ đời xa cái miếng cầm cao sẽ cả trán mình tên chẳng cả na để cầm chấm nút miếng cầm cao sẽ cả trán cầm chấm nút đi chấm ran khăng à hay bảo tôi chia cầm chừng nó miên pành há ai đã cầm sực cao sực ca kê nơi rúa kê nơi tai bản tỏ nơi còn là kê bảo phong chỉ riêng đó ngày chỉ riêng đó sập đà lựa thọ đôi chia bờ tây môi chừng luôn để kê bật ông pi sai ca sai nằng o bờ tây Việt Nam kê miên cầm nó thầm thầm ấy
còn tại cái chụp kia chỉ cầm cao sơ ca, cầm cao sơ ca pi mà nu, pi tập bay nhẹ lang nữa hơi, để thua ai cầm chỉ nôm nâng, mình ai rồi lùm bàn, chẳng nói không hết ấy bạn chỉ cầm cao sơ ca, sầm khán, ở lâu nào khi mình trả cầm pi ấy, mình khinh cầm pi nhắm đại lên slide ấy, khinh là khùng, bà bà. Chẳng nói không trả cầm pi, cứ cầm chỉ nôm nhớ mặt ta. Xong thì lúc hút ai chọn slide nên chọn ở bên bà bà chọn bên nhà tôi bên à dạ chọn ở bên nhé bà bên nhé dạ ocon chan bà ocon ocon ok nếu cái nóng super lúc cái chụp phục đập pram kho bẩm bay đập đập nó khơi nhé เคยลูกครูทมติ๊กๆเคยๆลูกครูเคยพาสเตอร์อัดโชว์สไลด์โชว์อ่ะสไลด์โชว์อ่ะจ้าตกนั่นไงจะข้างขอมาลูกครูอ่ะไลด์สไลด์โชว์จะข้างขอมก็เป็นเคยทมจึงนั้นนี่อ่ะไฟไฟก็มานะไฟอ่ะอ๋อนี่กลมตัวยังมันเป็นไฟพาสเตอร์จะอย่าไกล play from student slide. Play from current slide. Đây là gì nè? Một tí tí. Đang from insert. Đây à? Gì cả âm điện. Ở đây nè. À. Chấm phở mặc bộ thông hả? Bên đằng ba này. Ba là gì? Rồi, rồi, bên bậc. Chẳng hạn với bạn chỉ cầm cao sự cao sầm khánh. Nơi khi nó lúc cao chụp đọc pram khô bùm bấy đó đọc. Giang tiết ông bùm mát hà sử trái mà nè. Miên prạc đuông, đọc đuông, prạc đọc đuông. Ây bắt mối đuông. Còn mục chí ôi chẳng kiêng. Bò, tía, rộp prạc núc. Khrup kiên cò, rồi hốt to tại bàn khơi bình. Lú rộp khơi hai. Còn có hai mất phẹt nâng nẹ chật kháng prạp thà. Xông chui ô sọ bay chụp bực chăm phóng. Bật prạc đuông để khi nhóm bàn bắt. Chúng xung phạm nè rõ khía thá, tê và đá rõ bọc phê chìm chá, nâng miên ẩm nọ sở bài chìa khlăng, đòi miên mần úp, bạp tay mà nẹ, cài bài chìa cầm nật. Được chứ nào lòng khía, chúng chụp rõ đôi muối, đòi rõ lòng bạc. Hãy nợ phê đòi rõ đôi lòng bạc nâng cứ, mần úp phía chán, kia chập đàm, ọt bàn chụp chung, kia chập đàm, ọt bàn sạc xa phê bản tu, sạc xa online, nhạc là kia ọt chạp ra, hãy kia chập đàm khía chung ai bì bỏ ọng. Cô vấn đề cầm cao sẽ cả rồi có cầm mơ nè mơ thay là xa cứ dân khoa ông bảo bí mình nẹ cái hai thái bực côn mình nẹ nơi không cầm dân nông nhất nhưng mình nụ rộp toàn nẹ mẹ nè cô vấn đề mình không nụ rộp toàn nẹ nên cứ cầm mình nẹ cứ dân khoa ông bí cả đại quật đi chùm đàn đang thiếp đi chùm đàn đang nơi không chùm đưa đà tam phê xu rồi bỏ quật cứ dân chăng ở quật bàn đi chùm đàn đang cứ dân trăng chui quật có vấn đề ta dân chui quật bệnh bộ bọc của lực nhà mưa thay ra tại buồn phải mẹ nâng thì có dân hai ta bọc lực thì nôm tại hà học sập mẹ nâng hay xử mà chẳng những rộp bọn nè đối chứ nê dân trăng cho lãng nông niêm dân chỉ nẹ đại đại tạm bóng dân trăng cho lãng dân chui nẹ đại cầm bông tại bắt bóng xong bây tay mà nẹ bởi sân thì dân chui quật bàn xâm rách tê và đà lừa than xuống bàn ốp ổ sợ bài giảng khẳng bà sân trên biên tâm đưa mà nẹ để quạt cài phải trực cầm nét để quạt nơi chọc cho môi đường phỏa được chứ nè, cầm cao sơ ca sầm khăn đời xa tay mình đưa mà nẹ nơi không cầm cho môi phỏa dưới sầm khăn bằng phót tiền nẹ thơm ấy tiền nẹ chưa hái hay tiền nẹ đào tam bởi sụp thì sầm khăn tầng ọ được chứ nè rồi đời ni dương tơ cọc cho làng cố bầm nón rồi bọc trong cao sợi cá, ở lúc thế nó xong bạc nó không ra cầm pi cạch cá, cầm phục pí kho sai phần môi đó sai sập cầm pờ, hay anh ấy khi chia rút phần môn lấy cầm cao sợi cá đầm bông bầm phật, rồi có cái hai thác cầm chuyển đầm bông bầm phật, rồi bỏ cứ bỏ sạt dương cái đôi chia cầm chuyển đầm phò dương, chẳng nói không sập phơi cạch cá, ở lúc thế trong sừng khay sập phơi cạch cá anh thấy chót, không sập phơi cạch cá chuyển phục pí tạm bất nơi khi nông chấm bụng mũi bệ Jesus Christ ban prap cầm sự vẹo đồ bảo ông ao triêm khluôn trong ca thật tu nơi bệ nhân bỏ sọt
hay chấm phúc pí cứ chỉ chấm phúc muối rồi ăn bàn chạm bằng hô bèm nhìn bỏ sốt thưa cả tam giác scrum sở vẹt ok từ tua được bèm po po bên được bèm nhìn bỏ sốt hay chấm pí chấm phúc pí tới nơi trong sở vẹt cái cả nó cứ scrum sở vẹt bằng chấm đam thưa po là cách đòi từ bông láng cái thưa bệnh chỉ riêng rõ thằng ngày nó khó sai sự muối chỉ riêng rõ thằng ngày kế rôm chất cầm đất khnề chi yếm châu bèo về hía thưa về thi cạnh mình băng tam tía prom tiếng bò rồi phục à hai chỉ mũi khnề giang sập bài rồi rí nâng đòi chất smart so phong kế nom khnề sơ sa làm can về chiêm chác hai về chia chôn tiếng mưu cờ rộp rộp an phụ kế tiếng ọc khnề bèo ăn mà cha bằng thêm chấm nôn nẹt đại bèo ăn ban sừng kêu một nong crom chỉ rôm ăn chỉ riêng rõ thằng ngày ở lúc khnề ông thưa cả chỉ riêng rõ ngày hai nơi không sắp phơi cây cà nắng men không sắp vẹo ông tranh sập sai nắng ó hay ăn bên ông cả sải nữa cứ từ thưa cả biết biển nó bảo hà nội cung nơi nhà trạm nó bảo đồng bằng là bên úc cái chắp cái bẩm bay không sắp vẹo ông ở sai nắng ó ấy ở sai nắng ó people Jesus Christ luôn lang bên bồng được chưa nè còn bên đây cái thưa chỉ riêng rõ ngày tua bay ham giang na cả đói không sắp vẹo ông bàn bay giờ dương an được cách ca bản tỏ chụp bụng của phó bản chạy khí nha chìa khóm hai sai nơi nó là ó rồi hốt đó mà nó rốt bọn nè kê từ tua ca kê từ tua bệnh nhân bảo sốt hay thơ vừa thi chụp mùi tật kê mà xua lúc Petro tha lúc Petro khi em chăng chư lúc ông ta khi em thở thơm bệnh ta khi em thở thơm bệnh đối chứ nè lúc nè miền nữ chìa chân nó khi nông cơm chụp nông kê gầm phong tè chụp bảnh ha chụp tục bạc hay kê năng kê hay chị ạp xua dưỡng ấy có vấn tay dưỡng mưa sầm lăng mưa không chỉ vật vào kê ơi ta khi ông thở mạnh không chỉ vật phong mà lại đi khi ông mà công chụp ảnh ha khi ông thở mạnh đầm bay rồi khi ông ban từ tu ca sừng kêu đầm bay rồi khi ông từ tu ban phía bờ xa lại đối chứ không chỉ nó mà phong gặp cho lắng mà nẹt cái đấy ta bất bơi dừng vậy thì công cao gì cả dừng kết âm pi ô khi ông thở vừa mồ mình được ở trơn nẹt lá buôn đóm nẹt chẳng hơi nẹt buôn đóm nẹt đầm bay chập đam công cao gì cả men đi chập đam mua mà nẹt cái đấy pi nẹt cái đấy từ bồng mà nước đấy vẫn score mà nước để dân co sang thì nẹp nón, bay nẹp đang thừa mất, rồi đời nâng bờ chụp khi ở ban tế, à so so media dân message sang sang lực thực chất ở kia thừa bình từ máu, à thì than, ao chụp từ nẹp nón chụp mũi khi nè, lực thực chất của, đi chia bay mũi để không chỉ mình dân chọn thừa, chẳng phải ông đang bàn than chỉ riêng ra ngay và tôi chỉ miết ổ sạ giang na cái đói chỉ riêng ra ngay ta là na kia chỉ nạp bơ thay là xả, cứ không chỉ mình nổ bỏ bỏ cứ mình tu là ti pha cùng viêm tâm nhẹ thế nhưng vậy tam trang mình là cứ sam mà đi mình là cứ mà ra mình là cứ sự tha ấy thế cứ tu là ti pha dương mà nhẹ đại chỉ nhẹ đại đa tam về Jesus Christ chui quật thế tiếp không vậy tha nhưng ắt chơi đặt nó mà chơi sầm bọc nữa nhưng chui mạch thế tiếp không làm vậy lại nằm đây không sự phơi du hán chụp bút buồn kho sam buồn là sai pí trong dư hàn chụp 4 kho 34 ở sai 2 trong ภูมิ นู miền អ្នក ស្រុក Samari ជា ច្រើន សំណួរ គឺ ថា តើ ខ្ញុំ មាន លទ្ធភាព ដឹក នាំ និង សំណួរ ជំនួស ក្រុម កោសិកា បាន ឬ ទេ នឹង យើង យើង សួរ ខ្លួន ឯង ណា ស្ថានភាព ជីវិត របស់ ខ្ញុំ ឥឡូវ នេះ ខ្ញុំ ទើប ជឿ ព្រះ អង្គ នេះ ហើយ មក ចំពោះ ខ្ញុំ ខ្ញុំ មិន បាច់ សួរ ទេ ពួក ខ្ញុំ ដើរ តាម ព្រះ អង្គ ហើយ ខ្ញុំ ជឿ ថា មនុស្ស មួយ ចំនួន នៅ ក្នុង នេះ ក៏ ប៉ុន្តែ ta nó không được đời đi ta chứng minh là tập hiệp không cả đặt nôm sử dụng nó trong cao sẽ cả bàn rửa tế nó không dũ hàn chụp buồn khó xăm buồn đó sai sắp bì nóng phùm nú miên nạ sọc xăm rì chìa chân bàn chưa lỡ về giê xú đời xa bịa đại sử trái nú bàn bình chạy thá lúc miên phật xa bạp nhóm nâu bì ẩm bơ tiếng phần mãn đại nhóm bàn phật tất hẹt ni hai bàn chìa ca chôn chết xăm rì tờ quà bè ống ông bố xôm bởi ông cung nơi chú mùi kế bởi ông dùl prom cung nơi tình lúc bởi bì thang ngày miệng nữ chế chan chiêng đi tờ tiết bàn chưa lưu bởi ông đòi lưu bởi bản tu bởi ông tỏa phụ kê này dây tờ căn sẵn nụ tha ai là ní dương bàn chưa mình mến trâm tài lưu biện niên phần mọc tế cư mọc bì dương bàn lưu bởi ông miên bởi bản tu tỏa nâng trò chuyện tham tiết tham tiết đối chứ nè nó không sai đường đằng ta nẹt đại pháp nẹt phùm ở cái chưa về Jesus Christ đại thần thật thần thọp chỉ chán nữa chia nè nà ở lâu hiện đằng ấy chia nè nà
chia sẻ trái sắc xa mỉ mà nè. Chia sẻ trái mà nè. Đại khi hai tha sẻ trái đại phố bình đời ẩm tự bạc. Và dân ăn sạch rương nắng về Giê-xu Christ bàn một căn ẩn đôn lục Gia-cốp. Hai bà ông sẻ tức, bà ông cứ xông tức sẻ trái mà nè nâng hắc. Hai bà ông bàn prap sẻ trái mà nè nâng bị sạch rương cắt lăng nắng trong chỉ vật bà quật. Cứ sẻ trái mà nè. Đại kê bên ai đầm lại nước trong sừng cung hết ấy ban chia sẻ trái nắng bảo đong tận đập bê ngày thoáng đằng ấy thì bố có trăng chụp mà nước đã tây sinh tiết bố kê có trăng chụp kê hay bố kê đang bị ẩm ướt để cọt tập trật nước trong chỉ vật bọc quật có vấn đề về Jesus Christ bàn pra sẻ trái mà nẹt đại sừng cung mơ kha sẻ trái nắng ắt bên đầm lại vấn đề sẻ trái mà nẹt nắng cứ thua cái ca ở cha pháp nẹt tây nẹt tây sinh tiết nước trong phum chẳng ở ok đã tạm biệt Jesus Christ hai mươi nước chết chán chưa ông biết cách cả là bọn thừa cả chúng nói bọn kia là bọn ăn ai prapra mình nuốt để chia lại cái nào đôi giật tay nó bán ta bọn nó prapra dương bán đại rồi hay tạm bứt giật than phía phò dương cứ phải sai trên giật tay nó chia ngay em này bà ta bọn ai prapra dương bán đại rồi hay giật tay nó ắt đăng pi anh ta với tới chia cô là thị ta ở bây tới chia đầm năng lọ ta ở bây tới chia ca bằng riêng ra khẩm pi ta ở bây tới có đã đăng pi chấm nè đăng chưa ra khẩm pi ra khẩm pi thì phố nơi sầm mai nú kế ót miên khẩm pi ăn được dưỡng này sầm mai ở lấy dưỡng miên khẩm pi cướp khẩm pi tại sầm mai nú khẩm pi môi môi cứ kế miên đầm con lấy ra về hía kế ở đây miên sầm ép to luôn ấy chẳng kế bị bạc không ca là kế sắc san pi đầm năng lọ có vấn đề bà ăn bàn thôi ca tam dạng stream nè nú nó mà nuôi chia chan, ok ban từ tua chưa được ăn, hay phải ăn cái thôi ca tam dạ dương, mình chăm bệnh nó mà nuôi chan thế, chấp đam tai mình nẹt, mà chăn nắm những dương đặt lơ lơ ra mình nẹt, đại dương sầm lốp sầm búa cái hai ta cầm sợi cá môi, cầm cao sợi cá môi tôi là muối, nhưng chưa thá, mà nuôi ban từ tua cả lực thực chất tam dạ dương ở kia, amen, sầm lực mới đai môi máu vậy được, bà lực mới đai môi máu. Và ở con sơn, ở con sơn. Chúng biết số lục rồi. Bạn chúng biết số bông sợi. Vậy chắc ở trên sai thì lại là tập phim đặc non đang sầm rộp sầm rùa nên nhau tôi chỉ ở toàn sợi chưa xin chúng tôi trong kèm tôi bỏ. Để chạm vào toàn chọn á, chạm con bạn. Bà chắc nhau đặt sầm rùa nâng tá dân xua luôn dướng á bộ. Tá nhau miên là tập phim đặc non đang sầm rộp nó trong cao sạc đại đề tề. Chẳng nói không nói phải dù hắn chụp buôn khó xam chụp buôn đó sai phí nâng. Miền hà bờ bảo ông pra mà nụ sạch trây mà nẹ. Đã chỉ xa xa mà rí á. Đã chỉ sạch trây mà nẹ đã kê hai thai sạch trây đã ọt miền chụp nè đăng ọt sạch trây mà nẹ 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 đăng ọt sạch trây ta và ông ai prai dân đại rồi ạ, chấm lái cứ, ông ai prai dân bàn, được chưa? Ông ai prai mình luôn, group lệ cận nạn sẽ tham tiếp từng ạ, và xong bây giờ mình luôn đại miền này khai thác à rẽ châu rồi ông tham đây là rẽ hai ông ai prai này nắng, ok, tập sai đường on nó không phun cọt của miền này, toàn đấy bóng, chẳng chấm lái cái này dân, ta anh đại miền lại tập tiếp, hai nắng. Ai xâm lộp nữa trong cao giữa cả bán đòi chấp đam láng đòi mà nụ trong tội nhẹ tì bày nhẹ chỉ muốn sân ấy tí tiết dương nâng dưới ẩm phí đặc biệt để dương nâng xâm lộp xâm đùa toàn hết bóng nhưng xong bà chạy lại nâng cho mối xâm đùa bóng xoay tết ba nấy lúc rồi ba xâm chơi nhỉ chàng chân sử dụng chế rôn lục hồ bàn phà hàn về riêng ấy đặt xâm đùa lấy nông công nó hỏi nhẹ chô vô ngọt xua khuôn ai mà thả tá nhung nhân là tập hiệp đập nó nâng sầm đo sầm đồ cầu cầu cá bàn đại được tề đại bảo bàn miền tây một chút nơi không khó cũng bị du hán chụp buộc buôn sam buồn là sai pin là giấy ông pí sợi dây mà nẹt nằng đại chân miền tây tha chướng cật chướng sắp riêng bao sợi dây hay bảo bàn pra sợi dây nâng nằm bay sắp sai nằm nằng là ó đập non cầu cầu cá nhưng ưu thế hở lúc rú bán chân dân lập dương tập lập mà mơ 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 dương vậy hà tá dương hay năng sạt trái sạt trái bạn năng quật đập nón bán bọn pra bán bọn ai cài prai quật bán cho sầm lập dương dương chưa mà nô mà nẹt đây còn phong tài chưa bọn
ta dân phơ bàn ở trong giấy thân chân này không? Bà chào con chân. Bà con chân. Hiện nay ta tụi bay bê này chùa bán sai sắp về rồi, hai sắp về rồi, thử ăn kho một phí năng ăn hay ăn tiền đồng với ai chùa. Bà con chân lực rồi. Bà chân chân lấy thế hả? Bà ông ra hai dưỡng, bà dân biên chật mũi. Nhưng chưa thao lòng khi nè để chỗ rung vẹn đi, miên chật mũi nào ước chăm chọc đăng một phí đọc biếp xin rồi mà nè. Anh đang dân cực phong tài thật nơi khăn ông kì hai tha tầm bò mối đè nhóm nâng nguyên chất trong chui nợ đợt tay sinh tiết ở đi chùm ràng là ngay. Nhưng khăn một bò nâng ngay. Chẳng bởi dân trong chui hơi, anh ấy cứ xin nhà mối đè bóng trong tra hai dưới bài phương hơi. Chẳng dân tựa phiếp confirm tiết tử. Toàn ấy. Chẳng dân tựa là ca vật vơn thaym tiết ở khuôn sân để bàn nó bỏ xa ráy. Chẳng dân xong bò, thương tiết. Bố lửa than, lợi tí mùi dân trong dây phí mùi lửa than này phiếp chỉ nẹ đất nguồm. Chẳng mùi lửa than này phiếp chỉ nẹ đất nguồm. Phiếp chỉ nẹ đất nguồm khóc. Thì phiếp chỉ nẹ đá cực cồng. Toàn đấy. Phiếp chỉ nẹ đất nguồm. Cứ dân kết ẩm phí nẹ đại đa tam dưỡng. Dân kết dân dưỡng dưỡng phiếp chỉ nẹ đất nguồm miên hát. Ất thì bùl. Dân dây khai dùng này mà mắt. Cứ miên Ất thì bùl. Rằng lấy hai ta influence. Toàn đấy. Chẳng những mình ở tỷ pol. Ở tỷ pol mạch. Ở tỷ pol năng dưới năng tư chấm đại kháng khói tiệt. Chẳng những thời mình mua được than khá. Đây phiếp chỉ nặng đặc nôm phở dương tí mùi. Dương trời riêng chom. Nông ca đặc nôm khôn ai. Dương trời dục chỉ nặng khôn ai nhá. Kể ta riêng chom nông ca đặc nôm khôn ai. Bà dương ách đặc nôm khôn ai bán. Dương cô bị bạc nôm nặng đặc tây sinh chết ở chưa lưu bê giê-xu kì hát. Nhưng lựa thô mùi. Khi nhóm prap, ông lưu nằm thế, ôi an prap bẩn tú, ôi an prap sắc xa prap bẩn tí, bẩn tay chụp bố khi nhóm khi nhóm sắc xa. Ta nâng cư dân khi nhóm ai, nôm khuôn ai, nhóm ai đất nôm khuôn ai, đài rõ ọt. Bởi chụp nói mùi là dân mình toàn thua khuôn ai cắt, ta dân tư vừa riêng kê cắt đài rõ ọt. Chẳng những thứ điệp chăm khuôn ai mấy. Điệp chăm khuôn ai đòi mạnh mối cư chụp nái tươi mùi bóng sắc xa prap bẩn tú. Cho rùm cầm cầu dịch ra, riêng làm pi, tư tâm, xinh xinh. Thì pi những thứ, phiếp chát túng. Và phiếp chát túng. Phiếp chát túng mình xong đáy từ lửa. Xong tôn này nó sẽ dạng bình dụt, xong đạng bình dụt tổng lọc thế mà khơi như xong đấy. Phiếp chát túng mình xong đáy lửa, nhưng chát túng cứ xong đáy từ lửa, lẹ cả nặng, tại chất phọc quật. Ta quát miên lạc khả nạc, đài cái hai tha mà nu, đài sạp, giấy sạp, rồi có thể tua dọc đài cà rì côn, rồi có mà nu đài miên hẹt phò. Chẳng nạc lạc quát ở dụ khả mênh mến, có bởi tay quát miên phiếp chá tùm, nó không chưa thọc quát. Nhưng mến tha, lệ ở lọc, chẳng giấy tha, ô, nhóm chụp trong cao giấy ca nào mong bầy. Thế hóa, đáp đập phê mong bấy, nhưng nè, hai cái chụp kia nắng, chụp kia nắng, nhưng ở tư phóng nó như tư mong bây cả là. Anh nói mình bằng hai những phí phiếp chá tùm nó không chịu vật phó dưới. Mình bằng hai những phí phiếp chặt chay mùi nó không chịu vật phó dưới. Có cô bầm nón chú bác lọ. Nhưng tới mình cô bầm nón chú bác lọ nó phê đá. Nhưng thua ở vầy mùi nó không phiếp chú nạc đất nền phó dưới. Bước nha chú mùi đá. Nó phê đá dưới trong score quạt. Khánh quạt nẹ thamay. Hãy dân trong chui quạt được chùm ra láng. Ta ở vầy tới chú cô bầm nón chú bác lọ. Chúng mùi dưỡng đâm bây trạp quật. Nhưng lưu tôi hôm mùi dưỡng tôi nâng vì hiện vì tịch. Và khi chúng tôi xa, cô bình nông chấm chú bác lo mộng. Hay chúng ta xảy xảy, cô bình nông xảy chú bác lo mà này tôi xa. Hay chú bác nhóm. Và khi chúng tôi tinh khao khổ bối á, chúng ta chú bác tôi trắng, khao khổ bối mộng. Và tại vì tôi thấy, tôi tinh khao khổ bối, đã chú bác tôi trắng, bọt chú hình tích mơ mà xài. Vừa khuyên là làng ca. Ất tế nháy vừa tay con. Vừa chồng vừa lại. Giờ đấy gọi ưu lưu thọ. Chẳng cô bằng nông chú bà lót mình ha. Cô bằng nông khi nhóm cứ chăng ai quát. Score bà ăn. Cô bà tay chứ xưa luôn anh. Chờ con score bà ăn. Khi nhóm bị mình lại cả nạ mũi nhóm. Ất chê. Nhóm còn phì bà ăn. Anh đang chô vẹo mùi tiết hai tháng. Dương score bà phì thôn thiên. Đại dương ạ dô bán. Ở kia score bà ăn tạm dạ. Bây giờ ấp chân cho bà ông nên xuống bị thôn thiên. Nóm kế tới căn thôn thiên nắng. Khi hai thái dân chui quất ở đi chùm răng nắng đói. Rồi dạo. Còn đấy, ơ lô mà thế.
chấm đoạt thì buồn tổ tua ca bằng riêng nâng cầm đoạt đây ca đi chấm đoạt lang khuôn ảnh chẳng ngờ dương chìm núi đá tổ tua ca bằng riêng dương cùng ở cái hai tha đôi chấm bập lục John Maxwell cái hai tha the law of the least dương cùng đặt cầm đoạt khuôn ảnh tha nhóm nhóm lấy nhóm chia khu cùng với lại nhóm chia ha anh nắng chia pành hà tổ tua ca bằng riêng ha dương tổ tua ca đấy bà chấm ho này cả đi chấm đan thay tiệt bà hãy cùng cầm nát này cả đi chấm đan khuôn ai nhở sao bố dương riêng đó sọt cây tiết của dương riêng ở đây hãy bớt sân chia được bao nay là ó để ai vượt để ai đập ná ca nó không sừng cung dương ở lấy nè để ở lấy bớt sân dương ở riêng zoom số thái tá dương ai chụp chung hiện đại ban ở ban này bớt sân dương cây từ tua cao còn riêng này cả để dương riêng zoom cha nó chiếm một than lấy phim trên đại được nom tỉnh tuổi vì dương trời mình tùm lúc chất. Tùm lúc chất cứ chui ở dương khăn ông ca để dương ca để dương khơi nhầm phi cổ đáy hay năng ca dương khơi nhầm phi ở vây mùi để dương ai to su trong chỉ vật mong chỉ vật phải dương bản chứ tùm lúc chất cát phi chùm nưa ở lộn ở kia tùm lúc chất cứ cát phi chùm nưa nâng sức đây bất đẹp ra chìm chắc đó là dương bà sân dương mình chùm nưa lộn vào ống hay vào ống bàn phát đo dương sức đây bất anh đang hay cứ chưa tìm được chất vào dương. Về khá tìm được chất, phải sao chương trình này đừng. Về khá dương chất đừng chất ăn bếch, dương tay đã vì tìm lại chết. Ở hiền. Ở hiền này. Bà ta về dương dây vì chùm nữa. Chùm nữa cứ dương chưa từ lời với mối để dương khơi. Mở ở khơi của bà ta dương chưa chạy thẳng bản. Hai chùm nữa đang bán nó, chùm nữa đang bán nó bị ca được rõ. Phạm dương ông bí sẽ bằng tu đập bất. Được không chỉ vật vào dương. Chắc tìm được chất co sang ở dương miên chùm này đừng. Nên thưa dương miễn phiếp ấp thôn để ai ai dương to su không chỉ vật cho dương bán hãy tìm lúc chất chia sẻ đây sẵn khâm là dương ai thưa bán nơi câu đai phở dương là dương sầm đạch bàn ở lúc khi bờ sân dương ấn miễn tìm lúc chất dương khai được không phải một phiên bàn tranh thao phở ông mình ao dương nơi vì nhân này sẽ đây phải khai lại tại phở ông ao dương nơi phiếp chùm đưa nơi tìm lúc chất tuần đấy chẳng những thời miễn cô đai dương miễn tìm lúc chất thao nhóm tìm lúc chất thuộc nhóm khiếm ai bạp nẹ đợt tây xây tiết ông Peter Zikriban. Phần tay những thời xưa ta là biệp nà. Biệp nà. Chẳng là biệp nà. Cứ dân ai nòm kê. Bởi dân ạch chế phạp luôn ai dân ạch nòm kê. Tới cả lấy đại kê. Ai bằng liền quạt đôi thà lấy. Nhưng mà miên nữ môi chùm nó nâng trông chùm nó nâng trông. Quạt đang phép kê chưa lưu bởi Giê-xu mệt chứ. Bởi quạt phép tư mộng tháng. Chưa Giê-xu mộng. Quạt hiến chẳng cần nòm kết mà trông chùm nóm. Cả nà mau trông chùm nóm. Chẳng quật chuối quật ở đi chùm đàn láng đòi bởi dạo. Trong chùm nóm chỉ nẹ đá chuối ở quật đi chùm đàn láng. Phần tay nẹ nôm nóng cứ nẹ đá. Mình nẹ đá cứ chuối quật ở đi chùm đàn láng. Chùm nói tí bây bởi phốc này thôn thiền. Chẳng thử score tha. Bà sân chỉ dương ọt chê. Vừa với muối. Cô bà ta chẳng hỏi ná cứ dương score mà nu. Rư cô cả lấy ná để dương ai chuối ở quật. Chuối đó bỏ mình ở quật đài. Lựa thọ. Nhóm ở chế phở computer zoom thì có một cái bà khi nhóm ở chế ta khi nhóm ở chụp chung bàn này ở ở ạt bàn này được chứ nhóm trời ta từ đâu cả lại mùi để chui bằng riêng ở khi nhóm chế xuống luôn anh ha khi nhóm ở chế xung lọc nó không cao sẽ cả thì hai bữa xung lọc nó khi nhóm ở chế bằng riêng thì chẳng những từ ná nhưng từ đó trong regional khẻ xong thôn thiên quát sắp phơi miên sẹp các miên sắp phơi xung lọc nó chế chán hãy khi nhóm ở chế bằng riêng thì chẳng từ đó sắp hơi rồi từ đó vẽ vật vơn nơi nông trong trường đúng đam bay vật vơn máu ở lấy ngay đi trong miền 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 đi miền chập mà miền miền đấy nhưng ai vô mà miền miền từ căn cột nhé chẳng cái này nhưng to nom cột ấy cái lấy sầm nô đấy nhưng to là nhưng thợ cái xua sầm nô nhưng khang khang hay nhưng to nhưng ắt khai anh tháng nhưng ắt chơi sầm nô nắng tại khi chụp vẽ sân tại khi từ đó thôn thiên vì sầm nô nắng từ xua nè đấy để tây sinh tiền. Chẳng bờ sân chỉ dương cái suối dương pi pre cái dương ở trên prap kế, kế nhưng mà trên prap em tây ai, mà tây cầm nó mùi nhom, tôi chụp cho mùi nắng, cọ nẹt đất non cầm tôi phục nhom. Chẳng những đắng lại thôn thiên, để dương ai chui cọt bàn, cùng đánh thắng cọt biên pành hà, tẹt toang cho mùi nắng thập ở rầm, thời ca counseling dương ở trên counseling nhưng dương từng coi counseling mới quát, chọc vào đầu. Còn với ta dương score mất khẽ nhưng mà nẹt đây kia thời ca counseling. Nhưng nó còn từ đó thôn thiên nè. Toàn đấy.
chúng nói bên top Spain vô làm pi đầm rời cả đầm rời cả xâm khăn ở lô ở kia nơi pi để dân chấp đầm số sang tìm đẹp nòng ta ở vậy tới chưa đầm rời cả và cất xâm nhập mình luôn nơi pi đầm luôn từ bốn cái máu trong chân đốm ta cất máu ở vậy tới chưa đầm rời cả cất cất từ thời Spain vô làm pi đầm rời cả cất tam bất mình lúc hiện trán máu trong chân đốm đầm rời cả cất mình trong score của ông vừa mãn đây cô bạn ta đời xa tại cột bên tầm nhẹ tầm non chỉ mũi nhẹ để non cột máu hiện hà cột cổ rục sờ lạnh gọc an kia cột màu tám cùng té ao luôn ở kia trong thôi cả tam nhẹ tầm nhẹ cả này cả để co sang tầm nhẹ tầm non ta mà nuôi mọc trong chừng đông đồng bông đời xa vậy đấy chắc nằm đấy cả cột khi thôi cả chỉ mũi năng sợi dây mềm mại này chờ ốc bờ thom cơ mà cầm bia miền cầm chừng nôm mưa chừng nôn nơi ta mình đã khét hai quật ở một cầm chừng nôm hai nẹt thừa sải đà chẳng đà cắt vía chẳng hay mình quật cái bông sùng đấy đòn máu này nôm kia một cầm chừng nôm hay quật bông sùng á ta quật đằng máu cầm chừng nôm ắt một quật cái bông là sùng sùng nôn xua thả quật máu thì hai đấy vì bố quật cái bông là sùng để chia đầm đời ca quật đầm bay rộp sung bán sốt sợi đầm bay hộp có một tay đi hai chân đầm rơi cao chẳng bỏ một con hãy dẫn thở đăng vụt và con thịt tuổi đá dừng mình đăng vụt có tổng hỏi tới những sản dụng ta ở bây tới để chia đầm rơi cao mà nuôi mình nâng để xem trong trăm phim về Jesus Christ đọc lên được không sử phân mặt thái chẳng phục đọc buồn kho đọc bay đọc mập hay mùi nơi bê đài nhầm sân khai sạch vương nâng nơi bề đại phải Jesus Christ cầm bông té chạy chạy ông bị bầm tụp ông miên mình đâu rọp pon đấy đa tam bọng mẹ nè rọp pon đấy đa tam bọng hay nhưng chưa tham mình đâu rọp pon đấy đa tam bọng kia sừng khâm thản trẻ kia sừng khâm thả bờ đa tam phải Jesus Christ ngày nâng cứ kia nâng từ tua hà mà bề là anh ấy chưa đầm đời ca phật quật hay phải Jesus Christ cột bọng mình ban phật cáp bầm tụp mình có một tay bậc ca bảy văn tu mất ba mươi lúc cổng để clean vô vô vậy vậy á alo nghe nơi pe là dân clean á dân clean mình tên hay kinh vậy vô một pi cái hai dân tự chụp vậy á dân admin là rắm đáp pe pe kha dân sắp bắt chỗ dân clean dân nhỏ sạch dân bùn bã toàn đấy chẳng bờ sân là dân phép cái ông pi pe Jesus Christ mất bậc kia cổng tay chụp tốt là bạn muốn được clang clang mình tên cái mưa cái mưa khơi ở đôi dưới này kia mơ khơi đôi dưỡng bàn tay kia mơ khơi đã tụng bạo bạc kì có bàn tay nó bê nó bằng Spray Jesus Christ bằng xoay dù lòng bí đầm rơi cá phô một nụ chiêng bàm bòn nè nụ đừng bà chế xa vẹo bằng bàn đài mọc lục Philip bàn đài mọc xua ra bằng xa bằng ra bằng ôi quật quật tờ vinh tư vợ ôi quật nơi dưỡng ọt miên ấy ôi quật hộp tế bì phùa cái này nít nó chẳng ai thì xa ná hỏa tình ếp bàn tế hay dưỡng ọt miên lôi đây có bàn tay Spray Jesus Christ miên bèm tu thá ta dương miên ấy, phong ban đồng pin ở vậy chưa đầm đời ca sát chiêm âm lúc trăm pon nè lúc ban đợt tuổi, hay khiêm chưa thá đầm nâng o nơi trời bần tu phong, cô phụ kê tru triệp từ tam năng đại, mẹ nè, ta nơi bây dương miên công cao giữa cả, ta ở vậy tới chưa đầm đời ca nơi công cao giữa cả phải dương, nhầm ắt chẳng dễ tha, ô phải chưa cọt mau để khai cơ tha, cọt mau cọt trong ban phò phải giàu ấy mui. Chắc đây nơi bê đầm đu mau cơm chân nôm á. Nơi bê đầm kê mau thân ăn lễ. Đầm rơi ca kê ấy kê. Cứ chết phía sau ăn lễ. Được chứ nế. Dương trời tái bầm pinh đầm rơi ca kê. Đầm này phía sau ăn lễ. Đầm bây ơi kê. Bạo chất từ tu nơi đầm đầm là ổ. Toàn ế. Là hai bàn chía. Cơm chân nôm dương miên thân ạ phía sau ăn lễ. Nè khá chí nè rô si. Đầm rơi ca kê ấy kê. Đầm rơi ca kê cứ trong đăng âm pí cầm nít. Nơi ca rô si. Chắc như miên cơm cao giữa ca nơi ca rô si. Cứ dân ba máu cứ đầm bay chui ai quật nơi cầm đất đầy cao xì nắng đầm bay ai quật từ tua nơi đầm lòng ó tam mà dạ đầm đầy cao quật toàn đấy nhóm ăn giấy tha đầm đầy cao quật từ cao lưới hay quật mà do lưới để này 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 ở đây đại minh của quật được không công chỉ hai có mà công chỉ nôm sừng khâm thợ bàn có ở đây gọi đại minh quật được không công chỉ nôm chỉ vật mà dừng đại toàn là bay nhóm giấy ấy lỡ thò mùi đập bay dân chập đam mà phơi kịch san thần nghe chỉ muốn mình đúng mình nè dựng đa chỗ tẹt quật
sau đó cho tôi quát nhưng khi được thọt mùi quát của bông tái vài được thọt quát vài con gấu hay những khi được thọt rằng à hiện chấn cứ quát khi được thọt vài con gấu nó không tiếc quát được chắc những đang phập tha lẽ cái nạn phòng đường đi ở vậy à chắc những dây âm pi ấy của quát ở sơi đạp này vẫn đá những dây pi con gấu quát chập đam bao cái chuyện đạp như này toàn vô vậy như vậy á những song dây pi prensic của quát đạp này chẳng những chập đam những dây pi ở con gấu những dây pi ở che chẳng có chậm đam ô trong chỗ chuyện đấy cười á dương miên vì hai đa miên ở cái hai đa lại cái nặng đôi khi nhưng ảnh giấy chỗ kia bán ạ ở phía dương giấy chỗ kia bán nhưng có sang tầm nẹp nong bán ạ có sang nẹp nong bán ngay nó muốn chỉ ở ca lõ nhưng tập còn pi pi Jesus Christ bởi dương của bạn tập nát non còn mà không thì nó mới được câu màu nó ẻ thế chia ở với môi đại dương vài nhiêu ẩm pí đầm đầy ca và quật xem nói thì pram nó thấy score bị câu đầy nâng câu bằng nong bạc lo bọn cái đó bảo Jesus Christ bảo ông score ông pico đại bảo ông chụp bảo luôn hay bảo ông đăng thá về thi sa để bảo ông đa nở lớp hàng đây đi tăng phí pico năm năm và màn năm nó của ông score chụp bảo luôn mình ai biết là với mũi mà ơi bảo ông bàn ở bài chuyên bàn này nào khi đăng thái nơi không mà thái chụp buôn kho bay đỏ đập mũi mê là buông cho một chất bảo ông hay phô tha bờ sân lốp bật chia bờ bật ta là bảo về chìm cha men sống thưa ông đồng thôn đi tôi chưa nằm bằng và tại bây giờ mình phải bật tốt tập bên thà nông cầm pí trái thá mà nút mình men ruột đòi xa tái à ha phần nó tê cứ ruột đòi xa để cướp phải bật tú để tranh pí được o bỏ phải chìm cha về nút mía con non phải ăn tới con Jerusalem chia con vị sốt đặt phải ăn lơ cầm pú phải bị hìa được chưa à rẻ bị chia dâm thường mất ơi bây giờ Christ đã tam phơi việc đã tam cô đại việc toàn đấy có một tay ông đang cô đại ông cho luôn lửa phải đây đi ông đang tha cô đại vào ông treo sợi cột lửa cho cả hay bây ngày làm quên ông nắng ruột làm quên có một tay rẽ bàn đại cô đại ở đại tam phơi việc há ấy rẽ việc prà kho của pi mũi đại đọt răng chân pi sập hơi từ lúc sám từ lúc đồng cang chụp bụng kết hợp chụp bụng cay sập mũi đại đại viên giấy tha bà sân chia anh chia bật ra này phải ông mến nơi bây đại anh họ bị lừa kia nâng tới nâng miên tê và tút rồi bò về chìm cha trời chẳng cái lại nâng à rẽ độ strong nơi khoảng pi nâng cứ nằm bay bình lâm ở ông bay ở rong đây cô đại một ông chẳng phải ông tha cúng là bon lo cho mới về chìm cha lại bật miền tây phía chim cha, tây mà nẹt cốt đại anh từ thoại một cùng. Chẳng cô đau của ông lan đa tam cô đau của ông cứ sự cốt nó lớn chắc càng. Bên đông mình đã sở vẹn tiếng đọc pí sai năng lõ, pro nẹt chừng ngữ xem xem. Đội kia nó không chỉ vật phải dương ở kia. Đạp bay sầm rộp sầm rúa, nhưng thời đang chui nẹt ở tây xem tiết, đứng sầm rộp rộp trong cao cao, nhưng thời đang chẹt lẹ nơi cô đau phải dương. Ta cô đau, bỏ, không chỉ nông phải dương. Rồi có crom cao sự ca là bảo dương dương trong bàn ấy đăng ở chữ bạc bởi xin dương ở đăng cố đại chữ bạc thế dương ở đà từ tam đằng đà này dương đã score play đà từ tam cố đại trong phần Jesus Christ bảo ông dương móc cứ bằng hai nhầm pi cố đại bảo ông làm bởi dương bàn đà cố đại một đợt trầm trời dương trong sầm rạ phải chuyện đọc này tí ở luôn là kia hay làm bởi put luôn đưa rồi tới mình tục tắc sấn ai chôm với những đường chập đàm to tiết như những gì cầm đất chẳng pram này hiệp chỉ nhận được nòm chẳng những ai bạc nhút cho chạy bán được cái xua sầm nua mánh trong sầm rạp phải chia sầm rạp chẳng sầm rạp phải nửa tí là cũ đập nửa tí ba này rồi chật nhau mấy sầm rạp nhu mấy là cũ đập nửa tí với cô mình chừng nó thấy những ai xù anh cho tham mày mình thấy nó bắt chồng với những đầu tư cùng bá sumra đọc một tí tới vấn đề này đại thời ca xù sùng nuốt và xù sùng nuốt tới này đại thời ca và tục tất tới bà sumra chăng xua lục hồ the slide lục hồ và hàng liên chập tới lục hồ ai đấy ai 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 đang sửa bát tiết tại
ແລະລູກຢາຊັ້ນຈັ່ງໃດຍົ້ມມີຫົມເວີກບາດຍົ້ມມີຫົມເວີກຫົມເວີກພວກຂ້ອຍຄືຕ້ອງຕ້ອງແນ່ນອັງນອນສາສົມອັນອັນອ້ອຍຄືສໍາລອບສໍາລູກົມກາສະກາຍັງຫ້ອຍນະມີມະນຸດມະນະປີນີ້ໃຫ້ເວີຊິຈະນະຄືບານເຖີອັນນັ້ນຄືເຖີອັນນັ້ນບ້ານຄືອ້ອຍສັນຍາບັດ អរេអរសញ្ញាបត្របត្រអីធ្វើបត្រអីហូមវើកខ្ញុំរៀនចប់ហូមវើករៀនចប់ធ្វើຫມិច្ចធ្វើຫມិច្ចនៅក្នុងឆ្នាំហ្នឹងគឺជួយម្នាក់ទៀតឲ្យគេរីចម្រើននៅក្នុងព្រះសុគ្រីស្ទមានថាក្រុមកោសកាចាប់ពីពីរអ្នកឡើងទៅយើងហើយនឹងអ្នកដតីផ្សេងទៀតពីរអ្នកបើបានរត់ទៅច្រើនកាន់ល្អក៏ប៉ុន្តែយើងហោចណាស់ពីរអ្នកយើងហើយនឹងអ្នកដតីបើអូនហើយអូនតែបើបើ អីពុញខ្ញុំអាចទៅណាក្រុមកោលីបាទបាទអីពុញខ្ញុំអាចទៅណាក្រុមកោលីបាទខ្ញុំឃើញលើសំឡេងដុកទ័រហ្វីលីបអើយស្វាគមន៍ដុកទ័រហ្វីលីបក្នុងក្រុមហ្នឹងឲ្យរីចម្រើនលោកដុកបាទអត់ដល់ខ្លាំងតែយើងអាចទៅបន្ទប់ទឹកអាចសួរសំណួរមើលអត់បានទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូមើលឃើញមុខទាំងអស់គ្នាមកដាក់អាធំហ៎ ແມ່ນແຫນ່ຄືທຽງດອກສະຫຼາຍເດຄືຖົມໃຫ້ດອກສະຫຼາຍຊັ້ນຈັ່ງນັ້ນຈັ່ງຍົ້ມເມືອດາສະຫຼາຍອາສໍບາມີສຳນວນອາຊູໄລນາມຊື່ຕອນໄລນາມຊື່ຍຸນຈັ່ງມາຊື່ເຈິງສຳນວນກະລູກົມສາກາຍັງຖືດັ່ງຖ້າໂກດາຂອງກົມເຈິງຄືຍັງຈ້ອງບານອີ່ຍັງຈ້ອງ លោកគ្រូបើសិនជាយើងនិយាយខាងក្រៅថាសម្រុំសម្រួលបើយើងនិយាយនៅខាងក្រៅវាស្មើនឹងថាការមានបញ្ហាប៉ុន្តែដល់ពេលយើងនិយាយសម្រុំសម្រួលកន្លែងនេះដូចជាមិនមែនសម្ដៅទៅលើបញ្ហាណាហើយទៅខ្ញុំមិនដឹងដូចជាមិនមែនសម្ដៅលើបញ្ហាឬអីទេគឺថាក្រុមកោសិកានោះទេថាភាពជាអ្នកដឹកនាំលទ្ធភាពនៃការដឹកនាំហើយនឹងសម្រុំសម្រួលហ្នឹងណា អានឹងស្មើនឹងការដឹកនាំទៅមុខហ្នឹងមិនមែនទេបាទហ្នឹងវាជាផ្លូវមួយដែលយើងអាចទៅជាអ្នកដឹកនាំជួនកាលយើងនិយាយភាពជាអ្នកដឹកនាំយើងមានរកថាអូវាធំពេកចឹងណាតាមពិតអ្នកសម្របសម្រួលហ្នឹងគឺកំពុងដើរទៅភាពជាអ្នកដឹកនាំហើយយើងប្រើពាក្យសម្របសម្រួលគឺយើងចង់ប្រើវាស្រាលបន្តិចសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងកុំឲ្យយើងថាអូនិយាយទំនួលទៅព្រោះខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវដឹកនាំគេខ្ញុំត្រូវ ពេលពុនខ្លាំងអត់ទេអ្នកសម្របសម្រួលមានន័យថាកន្លែងណាខ្ញុំអត់ចេះខ្ញុំជួយគេឲ្យទៅរកអ្នកចេះតោះណាដូចនិយាយពីថាឥឡូវគេត្រូវការប្រឹក្សាយោបល់ផ្នែក mentor បញ្ហាផ្លូវចិត្តយើងអត់ចេះបញ្ហាផ្លូវចិត្តផងយើងទៅសម្របសម្រួលមកកើតហើយយើងទៅជួយគេមកកើតអញ្ចឹងយើងត្រូវយើងស្គាល់កន្លែងណាដែរយើងអាចជួនគេឲ្យគេបានទទួលនៅការពិគ្រោះយោបល់នឹងបានអាហ្នឹងគឺជាអ្នកលក្ខណៈនៃសកលសម្របសម្រួល ហើយបើសិនជាយើងស្ទាត់ចំណេញហើយអាហ្នឹងវាដូចថាយើងកំពុងដើរនៅភាពជាអ្នកដឹកនាំដែរព្រោះយើងប្រើពាក្យមួយស្រាសម្រាប់សម្រួលព្រោះតែអត់សូវស្ទាត់ហ្នឹងហើយបាទអត់ឃើញបាទបាទមានសំណួរទៀតហើយសប្តាហ៍ក្រោយយើងមានលោកគ្រូយ៉ាងនឹងចែកចាយបាទគ្រូគ្រូបាទបាទពីដល់លោកគ្រូញោមគ្រូ បាទបាទតាក់ទងនឹងចំណុចទី4ឬក៏ការបង្រៀននឹងការមិនកំណត់និងមិនកំណត់ឬការរីកចម្រើនរបស់ខ្លួនឯងខ្ញុំចង់គូបញ្ជូនឡើងហ្នឹងមិនតិចទៀតកន្លែងហ្នឹងយើងថាមូលដ្ឋានគឺនៃភាពជាអ្នកដឹកនាំព្រោះយើងត្រូវតែទទួលការរិះគន់ទទួលការបង្រៀនពីគេតែលក្ខណៈដែលល្អណាហើយយើងមិនកំណត់នៃការរីកចម្រើនខ្លួនឯងមានថាយើងអត់បិទថាអូខ្ញុំចេះអស់ហើយលោកគ្រូជួយត្រឡប់ ឡាប់ស្លាយកន្លែងហ្នឹងឲ្យមើលតិចមកចាតែបងមានសួរអីបងពេលគ្នាយើងមានសំណួរនៅកន្លែងតាណាហ្នឹងលោកគ្រូត្រឡប់ស្លាយហ្នឹងឲ្យមើលតិចមកជួនណាអ្នកចូលថ្មីអឺអត់ចេះអត់ដល់ឆ្ងល់អត់ចៅទៅដល់ពេលបានគេសួរអញ្ចឹងតាមរមមើលដែរចាបាទបាទនេះអញ្ចឹងមានថាភាពជាអ្នកដឹកនាំយើងត្រូវទទួលការបង្រៀនហើយនឹងគុំកំណត់នៃការរីកចម្រើនខ្លួនឯងណា មានថាយើងត្រូវរៀបបើកចំហនៃការរីកចម្រើនរហូតឲ្យតែឃើញកន្លែងណារីកចម្រើនយើងទៅអ្ហ៎ហើយ
hay ơi lại na đây khi bừng riêng ó cứ dưng riêng này làm riêng là cọ cứ dưng rồi toàn hết bị đau. Ok. Na toàn. Cái lại nâng bắt tam nâng trăm độ khổ ban phải vô mấy miền này tha xong bây ta độ khổ chỉ khổ bằng việc chẳng độ khổ chỉ nhẹ đặt nón không chụp nón mùi chẳng mình bắt cá thảo khó cầm pin nhung chơi nhung chụp án này rồi nhung chơi nhung lại lại ta chơi khổ bằng việc lấy được lấy thời gian riêng tiết. Bà bà. Chẳng mình men miền này thành chân này. Chúng biệt thiệp năng chạp đoàn trọt từ lưu xa cơ bật mốt thời trở liền hai thời trở liền tiệt chăng lô khổ ạ. Bà năng ạ. Dạ. Ở con chân. Bà ở con bông sợi bà một chị ạ. Chà. Công tờ ôn xuống công ấy nhóm ọt ngào bà đáy. Bà năng nơi khăn sắp phơi chôn Maxwell bên ha. The law of the lid. Bên ha dương cũng đặt cầm rất khôn ái nhá. Chà. Tức nơi phê để tức mặt đó. Nơi thì bật cầm đó. Cứ biêu vấn năng ạ. Cầm đá dương ác thư cháu dương từ bao cầm rốt đâm bây ấy. Vì đi chầm đàn thay em tiệt. Đó hả? Đó, con mình xin lỗi tiết. Con này khổ. Thôi cô slide và toàn năng tích mà lúc hổ. Cả lại nhờ chầm lời tìm buôn để tông xoay nhuôn đăng bi đầm rời kè. Bà. Xoay nhuôn đăng bi đầm rời kè. Bà. Dương thời dô tha mà nuôi mình nẹm nẹ kia mình đầm đời ca kia mùa là hai đời kia mau cơm chủ nốm ta kia mình đầm đời ca ấy. Chà. Dự thò mùi nạc lá phụ tiếp xa mau cơm chủ nốm kia chăng lụt là tập hò kia. Dương thời dô làm phía năng đài. Nhưng ngay nẹ đời kia kia hào tha nẹ đời kia chưa đưa cho đến vô bình em vòng. Bà. Đầm bây chung một bờ. Bên tay nhâm xong xua bà chạy lúc lại ngay tích. Nơi chùm nói đi. Tiệc bay. Cái này nâng thơ mà dân đông tới lục hụt. Ta có cái miền bảo vọt dạng đôi mặt đời. Dân bảo bá nó cái này nâng á. Anh ấy xâm đai lươi chè, nơi bê để dân miền trông cao giữa cá. Dân dạng hỏi nâng cái dân squal bảo vọt còn tình tuổi đại lươi ho. Nhâm chú mùa, khân sở thiê, nhâm rượp cá rồi hai. Nhâm ruột này nì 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 nì. Xâm khăn bằng phốt, cái dân thật squal còn. Mà nốt đã kê squal dân chụp bác. Chẳng á, miền hai dương sưu không ca tầm đẹp đó lên. Bà, lên thôi nhóm tê đã bòn, nhóm tê đã bóng, nhóm sưu có một bóng. Nhóm giấy đôi sưu có bóng chẳng, hay bóng sưu có. Ý, bóng của bóng sưu có là hết mấy cú sưu có nhóm. Cứ chẳng, chẳng. Cứ, cơm chẳng nóm nhóm khi dương sưu có này chẳng ba chẳng mộng. Dương mến từ sưu có bởi vọt quát, ơ, quát thưa đi thưa, quát ở đây. Bạn ta không bị chẳng nó sưu có trở nên á. Nói bây giờ đi chẳng nó, tệ tông tớ đi chẳng nó record thà nè, nên câu mà, mình sẽ cho chấm lại tí pi lúc khổ ai ưu tiên hơn chấm lại tí pi ban này ta mình đúng một không chấm lại xa vậy vậy cha bà trong vậy tha ta cột máu nó cứ đời xa tại miền chun cột máu đối của cột máu để khôn ai trong okay. Phía trời mình đúng để máu không nóng cứ miền này chun máu no máu ấy phía trên cứ là no máu tam bất tệ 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 mình đúng đập ra bàn túa đập phía rồi cút đại kia từ túa cái cài phải bàn tay mình đúng để chưa lưu bị suy kí cứ chất sẽ phê rồi cứ miên đúng là tay xây tiết mật phẹt cái nó mà score mỏng toàn đấy cha tới vô chấm đánh nằng chẳng ca nó mà nu tam giảm mật phẹt nó cứ chia sần tu nơi ca sai nằng off sầm khăn làm pot cha nơi ca vực ca phải làm tu của nguyên là lơ chạ nó bây giờ đã đọc phê rồi vậy cha phụ ấy môn phê sầm đạt lúc phụ tham miên homework giống lắm á đọc về miên homework và hai chia cái lại đi và hai chia bờ ban tập pi nè chẳng thời nốt chẳng clear tị bay nhóm trong cái chạm môi lục hồ tị bàn ấy chẳng miền lây tha dương từ cái squat bộ quạt ta bộ quạt miền pro quạt chẳng đôi đây đôi lục hồ bàn ưu thế hoa chẳng hỏi nè chia sầm mà chia crom chân nón dương đằng hà ta sầm mà ôn nô sông tô chia sầm mà chia crom cao sạc ca dương mình đằng hà ta sầm mà chia pro quạt dương miền chân nón còn nè nè hay quạt chung ai quạt chung ai hay bờ sân chỉ clear ao chữ ba tiết bờ sân thì dương tăng luôn thay chỉ nhẹ đập non chỉ nhẹ sầm rọt sầm rùa cầm cao sạc cá bờ sân thì dương ai đâm nơi qua đầm miến chẹt lẹ môi tiệt thả tá nụa chay tọt nâng thà quạt đầm rời cả ấy nụa quạt màu đầm rời cả ấy ta quạt miến bị bật ấy ta quạt màu nâng để đâm bay ấy đôi mê điên một khổ ban phiền muốn miến đây thay dương tây ca lực cầm cao sạc cá đâm bay với ca lực thực chất đâm bay bùng riết quạt ở sài gòn bị bọt cắt tay bà bà lên thôi nhưng chụp con tập bóng con đẹp lắm ôi nhiều ngày nhiều số luôn nó nhiều miên pành hà suốt chắc nhưng chụp con là tất khỏi
dương xua sầm đúa cùng xua sầm đá dương xua tha ừ bong mà giấy chấp bánh hà xua bong anh mà giấy còn còn mèo rắm tha ô khiêm từ tôi ca này ca dọc cho thật đặng dương vô lấy chẳng những tha ô xua bong anh mà giấy ô nhom đây chứ chẳng nhom ạ tha này bong anh tiệt anh đang dương trong giấy pi của bọt nè vô vô vậy vậy á cha bà dương mà anh tha ắt dọc cho thật đặng một kế xua kế tha ui bong anh biết ăn biết đập cho cầm pi biết ắt cùng xung xua chẳng xua cầm pi vậy để dương ai score của bọt còn ai score là cái nào của bọt để dương ai phần hai pi phep dọc chất thực đại chỉ muốn sần anh nói cái gì đó cả dọc chất đại sạch chiêm chỉ muốn sần cha ông quân chán slide bắt đầu năng lô phổ bà chẳng nhầm ai không pi muối nó không bật thai chỉ phục đọc buôn kho đọc bài đọc phải muối khi dùng pi về Jesus Christ bấm pin nhầm đời cá mình upram pon nè và ông ở khỏi đọc prab bị prab bẩn tú của bữa nay và ông bấm pin nhầm đời cá sạch chiêm vào cột mà chúng dân thử vô làm pi chấm đại là về dân trong phép kim pi dự dân thử vô làm pi đồng đại ca cái sân cha bà còn mình trong năng đại lục phụ lực ưu tiêu hóa tha đào mong về phải cũng đại hai mẹ stống hay còn công phong tại stống hay chúng ta hai quạt màu mạch quạt của máu lục phụ ưu tiêu hóa mình hay lục phụ và hàng slide nhưng phải lấy lục phụ bà đúng rồi đã chưa đồng đại ca bắt quạt chẳng dân thử ta bằng con thử ta sai vô pi đồng đại ca đã bắt quạt ខ្ញុំបាទអរគុណច្រើនអញ្ចឹងមានសំណួរទៀតទេចាអរគុណអរគុណបងអរគុណលោកគ្រូឡើងប្រវត្តិខ្ញុំកំបានបងមកសួរមិញតើពួកគាត់មានប្រវត្តិយ៉ាងដូចម្ដេចហ្នឹងណាលោកគ្រូបកស្រាយតែថាបើគាត់មានជំងឺគាត់មានអីសុខភាពអត់ឬហ្នឹងអាថានភាពគាត់ណាគឺមានអីចឹង ប៉ុន្តែបើមុនបើតាមខ្ញុំយល់ខ្លួនឯងស្មានថាឲ្យសឹកសួរថាមិនទីមួយតម្រូវការរបស់គាត់យើងត្រូវដឹងហើយយើងតើគាត់មកពួកជំនុំដំបូងតើបើចាប់អីចឹងយើងដឹងហើយតទៅកន្លែងពព័តយើងស្មានថាត្រូវទៅសួរថាអ្នកនឹងធ្លាប់មានរឿងអីបាត់អ្នកនឹងធ្លាប់មានជាប់ច្បាប់ឬក៏ធ្លាប់មានអំពើឬក៏ អញ្ចឹងឃើញតាមគាត់ជាមនុស្សបែកប្រភេទយ៉ាងម៉េចយើងត្រូវមើលគឺប្រភេទជំរើដល់ណាស់ណាបងគឺជំរើពេកយ៉ាងហ្នឹងគេថាផ្លែកមកគេថាចំនេះអញ្ចឹងគាត់ឡើងហ៊ានមកពហិអឺឥឡូវឧទោខ្ញុំទេទៅបងឥឡូវទេទៅបងខ្ញុំសួរបងបងឲ្យសុខសប្បាយអត់បងឲ្យប្រាប់ខ្ញុំអំពីសុខទុក្ខអីចឹងណាហើយបងប្រាប់ថាបញ្ហានេះមួយអញ្ចឹងខ្ញុំអធិដ្ឋានបញ្ហាឲ្យបងឯង ចាំអាកាន់បងអីហើយបងឯងហើយមានអារម្មណ៍ថាយើងយកចិត្តដាក់មកខ្ញុំអាហ្នឹងក្នុងនាមយើងជាអ្នកនាំគេជឿលោកយេស៊ូវយេស៊ូវគ្រីស្ទយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់អញ្ចឹងអានេះមិនមែនជាការសំដែងទេដល់នេះវាជាទម្លាប់របស់អ្នកស្រឡាញ់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទចានឹងហើយអរគុណបងគួរតែកំដាក់ប្រវត្តិអីដាក់ជារាវយើងថាយើងត្រូវតាមស្ថានភាពពួកជំនុំយើងបាទៗៗអញ្ចឹងដូចសំជាងណាណែណែ គឺវាយើងត្រូវជាមបាទៗសម្រាប់ខ្ញុំគិតវិញបងខ្ញុំសម្រាប់ខ្ញុំគិតវិញចាទោះបីដាក់ប្រវត្តិឬក៏ដាក់ស្ថានភាពបើសិនតែនិយាយពីស្ថានភាពវិញខ្ញុំរត់ទៅរឿងមួយទៀតខ្ញុំរត់ទៅរឿងអូស្ថានភាពគាត់មិនដែរគាត់មានរបររស់ស៊ីអត់គាត់មានថវិកាអត់ធ្លាក់រឿងមួយប៉ុន្តែថ្ងៃណាថាវិញថ្ងៃនេះគេថាពណ៌មានចាអញ្ចឹងអរគុណដូចខ្ញុំហានអញ្ចឹងលោកគ្រូ ដែលសារចេះមិនដល់ឆ្ងល់នឹងកើតអញ្ចឹងទៅពេលដែលមានអ្នកផ្សេងសួរអញ្ចឹងទៅគឺយើងបានកត់ត្រាទុកហើយយើងច្បាស់ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំថ្មីចាស់ហ្មងហើយលោកគ្រូលើកឡើងតាំងពីចាប់ដើមមុនពេលបង្ហាញស្លាយគឺអ្វីដែលលោកគ្រូលើកឡើងគឺអត់ខុសហើយខ្ញុំសូមសារភាពនៅក្នុង Zoom ប្រជុំគឺខ្ញុំនឹងឯងខ្ញុំអត់ចេះអានកូពីទេខ្ញុំអត់ចេះមើលកូពីទេឲ្យដឹកនាំហ្មងខ្ញុំអត់ទេចា
cá nhạy bây giờ nhóm mắt cho rùm sắc xa xa mẹ thay này. Phần đáy là cô xong slide bây chọc tới bà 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 slide nhóm miên ở phát sập hẻm slide tập bất nhóm chăng phần hai sập hơi nâng đáy gần tay nhóm đặt slide xin chẳng nhóm xong mình to ba nè cha nè tập bắt chân bắt đáy mau vinh hả cha sao mà chia slide được không mấy coi dân vậy tới nhà này vậy mà upload một chặng
Tại sao cái bật khơi tờ lục rú còn bật camera bật chẳng ai khơi nhá. Tại sao cái bật camera bỏ mình là cái này dễ màu nè mình vô rắp mẹn nhôm nền giấy bom nhôm trắng là cái này giấy là coi nhôm bom khơi và xong rồi chờ lấy à lấy bom và trắng squat cái này snap snap và trầm dương tít tít dương tay được thì chơi khơi cha à lấy xong xong mà chia sai lục rú nhôm xong chỉ mình xua này cùng phiêu môi sơn này cùng phiêu tật cai ba à phiêu mình xua này cùng phiêu mà phiêu là phiêu lửa nhông nhông chè ốp mới nà cái này dễ nhưng mà đằng là cái bà, nhưng mà mấy số pha này dễ mấy đứa con nè nà cái nó sẽ mềm xô mấy thứ gặp vậy đâu từ sao đằng là cái để xông bà chân xông nhông xông mà to nè cha cha bà chân quay xong tô nhom đầu từ sạp mày nhom mày nhom giờ từ sạp nhom nhưng mà quạt từ việc xua để cú đã cắn nó lại bị tao khát để cú bà chẳng những chỗ đó là slide mới tiết cầm rất chẳng phám nơi phiệp chỉ nạ đặc nòm chẳng những thời vô lòng pi cầm rất nơi phiệp chỉ nạ đặc nòm khá đồng bây đang tha ta nhom nơi không phiệp chỉ nạ đặc nòm mùi ná hơi lẹ cả nạ phiệp chỉ nạ đặc nòm mùi ná đầy dân ách đặc nòm nụ phẩm mãn nẹ đọc nẹ, pi nẹ, mà phây nẹ, mà rồi nẹ chẳng phiệp chỉ nạ đặc nòm cứ xong đây từ lỡ Atipol nhầm dây đoàn thiết dây mệt Atipol, ta dây mệt Atipol và phần nào chụp kê. Tại vì mình cầm đất phó vi hay này, đọc sẵn lòng chanh phí sắp hơi lục John Maxwell. Chẳng cầm đất ở phía trên đặc lượng nóm, nhưng lục John Maxwell có đặt ra pram cầm đất. Chẳng á, mình cầm đất tí mùi. Cầm đất tí mùi cứ cả đặc nóm đó ý pra đầm nành. Vì hai mà nụ đa tam dương, cứ đời xa đã đầm nành phó dương. Kê thở thì đa tam dương, bỏ đa tam, nâng miên ở cả cầm riêng cầm hai nhảy mùi cạt làng à nắng kia hai đã cầm đất tiếp bằng pot rồi dương pra đầm này cho biết so bằng trang ở vậy chúng buộc nông chỉ vật phò dương chúng cá cái đa tam dương đời xa là dương chỉ cù cùng việc đầm này cù cùng việc chúng cá cái đa tam dương đời xa là dương chiêm nẹ mình nói mình nẹ đời rosi chụp chơi chẳng nghĩa tha dương chụp chơi cái chẳng đa tam dương cầm đất tí pi ở nhầm tới slide bằng top món nhưng vậy pi cầm đặt ti pram môn cho, cầm đặt ti môi môn cho, bà không tốt nữa. Chẳng mà nói đa tam giới cứ đời xa tới một đồng nãy nâng sẽ thành phiệp môi để dương miền để kia đa tam để tham mê con trái thở đa tam mê rồi cô kia hai ta môi tiết tham mê đã trở à, ai đã mê thở à, anh nghe chia từ đây này kia hai đã cầm đặt đặt nón ti môi, cầm đặt đặt nón ti pi ca thật tu scroll dương phở bịa ca thật tu scroll nếu đa tam nâng thưa tam dương đời xa tái dương minh tìm nhận nâng lo cho mỗi kỳ toàn đấy để chỉ mật phẹn nhom trắng mật phẹn nhom pi nhẹ nhom minh tìm nhận nâng lo mới quát ban quát từ điên cho mỗi nhom bữa xin cho ắt nhom tế phụ quát từ điên tế phụ quát kịch sả lại hỏi nâng đời xa ấy dương minh tìm nhận nâng đa tam thôi chỉ mật phẹn hai a cầm đất ti pi ní phía trán cái hai tha ca đại dương mất chui mất đầm bây giờ đi chầm rán láng à nữa nhé cơ đi đưa chầm mui tầm đẹp tầm đi hai chẳng đà tạm rồi nhé trong cầm đặt tí pi nắng lọ đấy tay mình toàn lọ nà nà thì cầm đặt tí bảy cái đà tạm dương là sao thì cái khơi sơn đây đại dương thừa bản chơi lựa ấy mùi nếu đã tam dương đời xa té, na đây là bao dương đại ban sầm rạch, ban được không sát than được tha ban mùi đại kia từ tua score, rồi đấy, chân dương thọp, thưa sát đây đi ban sầm rạch, kia khơi dương ban sầm rạch, kia cửa rốt kia đa tam dương, chân kia khơi sát na đây dương, cầm đất tị buôn, kia đa tam dương đời xa té, kia ai viên ban bị dương, đời cao bản đo bản đào, rồi đấy. Chẳng một nút đa tam dưỡng cái khơi nhà ôm nhóm đa tam cốt nhóm riêng với cốt trớn á ở lấy nhóm trong đa tam nẻ rô xí vì phố con đang mừng riêng trong ca rô xí nhóm trong đa tam bong bong sụp phi để xa đây khơi bong sụp phi cốt chơi trớn á đấy bà chẳng những đơn tha mà nút cái trong đa tam dưỡng cư miền đặc biệt đằng ảnh nẻ khác cái đa tam
nhóm đại sao tại nhóm chơi vừa điên vừa sao ông lề chẳng còn sợ nhóm cái nhóm chọn chơi vừa sao ông lề cái đa tam à chẳng là nó p là cái đa tam dừng chẳng cứ cái chọn ạ bị bọt luôn ai còn đấy nhưng ai ạ bị bọt đúng bản chẳng cần rất tí bốn ôm mình tên ôm mình tên cần rất tí pram cái ta tam dừng đại ca kê cửa rụp cọt khai kê cửa rụp ca cọt cửa rụp đời xa ấy đời xa thì dương chỉ một đùm nẹt đại miên kê chứ một là o miên thiệp thay thô miên bật vì sót cơn là thoa đại thưa ơi kê cửa rốt nâng sờ lành đã cái đây thiệp của bỏ dương trong cầm đất tiệp rám chưa cầm đất cầm phù hai cầm đất tiệp rám dương ai thưa bán á dương ai thưa cầm đất tiệp rám bán lúc ra thì dương thưa cầm đất tí pí tí bấy tí buôn sân tức cầm đất tiệp rám ai cho tua bán dạng automatically mong bà chẳng những kết âm pi tá dựng bạch lái á những kết pi khôn dương ta những thật ta không cầm đặt nà những cái làm lái khôn dương á bạch lái ấy và ta những kết khôn dương ta thật không cầm đặt nà há những số khôn anh thì ta cầm đặt mũi nà ai chăm chăng thì chăm đan thật đo bà hãy mỗi tiết cho kết âm pi mà nốt pi rồi bay nhẹ nông cầm đất mình mua để dân score hay là nắng với chia ca thôi hát luôn anh bạch lời thế bà đang luôn anh thật nhóm nông cầm đất nè bộ thật nông cầm đất đẹp đó nó có lo đấy cứ ca để dân ạch đặt nôn mà nụp bì về nhẹ ạch đa tam dưỡng tay bà dân thật nông cầm đất mua để kê cửa rút dân ạch bì quạt mà nụp tràn đa tam dưỡng ạch đặt nôn mà nụp tràn dưỡng ấy chúng bây giờ đang cầm đặt tha ô cầm đặt nhóm tam bất cầm đặt đặt tầm đạm đó về chấn nhưng đang pi sầm đặt phiêu dương ai đặt non mà nhẹ bảy nhẹ phải hầm nhẹ ít tuổi được vì nắng dương thời ai bọt khuôn ai được tiệt vô vô em vậy nhé chấn nhóm tục pi ơi mình tí là thưa nít ta nhóm cầm bông thật nơi cầm đặt ná ta cầm đặt mũi ná để nhóm chân dịch chừng đoàn tận đó cho kết pi mình đúc pi bảy nhẹ đây net score không cầm đặt nè bây giờ mình tí thì gặp thư luôn ấy bạch lời thế anh nó bây giờ đang cầm đặt mùi mối dân ai đang tha nhóm miên là tập hiệp ai chui là nẹ được tây xuyên tiết của má nẹ đại kia thì chùm làn làng lại chẳng nhóm tục bây giờ mình là tí ở sân chơi dân bên sầm núa dân ai cất sầm núa hái nó pê để dân chăm nhóm bà ở xuống chậm dừng bật máy xuống ok chẳng dùng tầm bục tiết đó nè dừng dừng pi lạc cái nạ nâng profit công cao sức cả chúng cầm cao giá cá nhưng thời vô thá nó về nhưng trong sầm lốc nó cầm cao giá cá nhưng score pi lẹ cả nặng hay năng của phê ở bảo vệ còn đấy chẳng kể ai sầm co của phê cầm cao giá cá tam sầm mà chật này này để châu rôm chỉ mỗi dưới đứa có nhẹ sầm lốc sầm lốc cầm cao giá cá nó cứ chỉ nhẹ cầm nọ lẹ cả nặng hay năng của phê cầm cao giá cá nằng nước phê chán nó về được cái lư cầm cao giá cá cái kết ông pi cá bằng riêng ra cầm pi quay bằng cung nâng cao bậc cấp khnề lên chân cao chậm non nhóm ơi lư cầm cao sạc cá cứ để điện ra bằng tua có bàn tay ở luôn thế cầm cao sạc cá vi ai biên lại cả nặng xem xem thì khnề ta mình dạng cầm bằng nút rồi có tập hết than phiệp bằng nút nâng trong chỉ vật phơi dương hay dương ai bắt bàn vi từ tam sầm máy sừng cung mà chậm non tới mà chậm non còn đấy trong môi công cao giá cao bậc hết môi hai công cao giá cao bậc hết bật
trong cao dịch cam phê bất minh hạ crom nắng cứ chỉ crom đại chụp chung như tiếng tốt có vấn đề kê từ tua sở mai chất đại minh sự tham phiệp mũi đôi kê còn đấy được thôi nhạc đặc nôm trong cao dịch cá cứ chia một lúc sợi sợi á chẳng có chẳng giấy thì phải hàm được sợi vậy chẳng nhạc đại còn bằng cao trong cao dịch cá cứ cột do tại sợi sợi vậy sợi sợi nắng cứ sợi sợi đấy miền là dụ của hạ phái quát bà copy mình nói sấy cứ có ăn dò mỏ cứ cọt bật bàn tay cọt bao thì mỗi gì cọt từ tua mình nói sấy để cọt để có trong cao giá đá mình nói đá điệp ca hơi cứ cái dò đá cái bao xem ép ra mình nói điệp ca hơi vậy đầy pun đầy pun đầy pun buôn phải làm cù chân tới hay mình nói đá cá kia ao châu mong phải phú ăn giấy châu cái cá đấy phải phú trong cao giá điệp ca hơi cứ mình giấy si chầm đó mình tầm nẹm nó kháng à chứ như ai từ tua nẹm thay mấy đây mình chỉ nẹm điệp ca thì bởi sở dương là môn riệp cá khi mình công cao giá cá mối tích cứ công cao giá cá thêm môn riệp cá toàn đấy anh đăng ký hai tháng phục hết công cao giá cá bật bà chúng nó tp công cao giá cá phục hết pon là cách chẳng công cao giá cá phục hết pon là cách cứ chỉ công mùi mùi đại kê bầm ra pon là cách ruột hơi lựa tờ hò trong phần là cách thoáng cung kia mình công cao giá ca kế mùi cô ổng nóng kia chụp chung cớm cứ đầm mấy thay xa khá nế hay kế bằng ca kế hay đa ca đi chẳng là ăn cớm hay nâng ca thay xa khá nế tù vinh tù màu kế ạ bị bọt cớm kế hay kế thay xa khá nế tù vinh tù màu chẳng mình cớm phải bằng cung mình cớm này phần sắp xa mình cớm đi nè mịch sử vi mình cớm nẹ rộp đồng vai kế mình cớm cao giá ca kế vẫn tay cớm nâng cứ kê từ tua nè đá miên ổng nón trong rộp đồng vai đài những hai đặc trống qua giá pon là cạch rồi phê tị bấy trống cao giá cá tu tư rư trống cao giá cá bạc chẳng trống cao giá cá tu tư hay là trống cao giá cá lia lòng khỉa nửa sấy của bán nửa pro của bán ấy của bán ai được quát trong chô rung trống tối hay trong svay vô lòng tí về Giê-xu Christ rư cơ quát mân bạc căn nè dụ đưa mình phải căn vây ấy được ó cho ai cho rôm ban thằng ó đây nước phiền chớn kêu rô công cao giá cá đã miên vây và phải kế hai cửa kêu rô công cao giá cá đã miên sạt than ập hiệp và phải kế chẳng những thời vô thá bờ sờ dương trong sầm lốp múa ta sạt than ập hiệp bờ hờ mà đúng nắng cứ than hiệp để dương ai sầm lốp nô công cao giá đòi được điệp nà để không để trời nương phi làm đời ca phải kế để dương dễ làm phi chấm đợt cứ lơ máu nát chấm đợt thị bốn trong cao giá cá, sầm rập nè, mình toàn chưa lưu về Jesus Christ. Anh ấy cái hai đặc trong cao giá cá, nè, ắt chưa xong. Rồi có trong cao giá cá, sai đầm đằng là ổ. Đấy chỉ trong cao giá cá mới được khiêm trôi chật mình tên. Thì bố trong cao giá cá nó cứ thiệt chớn, nè, trôi rung chỉ mới nhớ cứ rất tiền nè đại ắt toàn chưa lưu về Jesus Christ. Mau trong rung rồi bố, ắt toàn thay luôn được căn bảo, ắt toàn thay chỉ vật thế, cứ nè thay mới xuất nổ. Chẳng mà sân này dương miên trong cao giá ca thì có dương miên mà đúng mà nẹ đại kia nẹ thơm ấy xuất đại dương trong ở kê chui ở kê đi chùm đàn ta dương riêng trong riêng xùm lộp xùm lộp mỗi kê giang đôi nhạc đạch chẳng chả mắc trong đấy cứ dương phải chứ miên nẹ chưa pi nẹ đôi còn nẹ ọt chưa phía chấn sợ nó ọt chưa và nay miên nẹ chưa tập pi nẹ chẳng trong đấy kê miên được biết mỗi xùm lộp xùm lộp lại thì trong là tay xanh tiệt lại mấy trong nắng miền phía trấn kê cứ như vậy pi ca co sang tầm nẹp non kê bậc ca tầm đất này đất muối sờ bay kê phía trấn kê bậc cọp cái niềm mong hái cái chè xua sầm nua nẹp sầm nua cái chè xua sầm nua muối hái sầm nua phía trấn là kê xua nắng cứ chè sầm nua bạc cầm xua sầm nua bắt lại sao cầm xua sầm nua bắt ha nẹp sọc sờ bay ấy bạc sọc sờ bay chè xua hiến xua sầm nua bạc cứ chè sầm nua đại pra đói ta nẹp trong nghĩa tha W equation á vì sao anh lấy á ta nè mấy ai caro si phở nè chẳng á ô caro si mấy ai càng nghe phở nè chẳng nghe chả lời nhưng thấy chơi phần ca sầm nụ bạc hai lẽ cái nè để dân sầm nụ bạc crom đi sầm lại cỏ nhà đủ món này ca sầm nụ bạc crom thay nắng có bạc cọp nia phía chân cứ bạc cọp nia học sập phía rồi mà đây lên sau chơi vô vạ ôi thôi nhưng mình cầm môi xem đẹp mình ở chưa hiện chớ nhóm xua ông pi
con phở cốt đứng xuồng pi ở càng nghe phở cốt đứng chơi phở ca sử dụng bao cát chẳng phiền cha nơi pe và liên học sập phiền rồi phải nhớ cứ nhưng phải đau từ lứa ca phở cốt nghĩa ca có sang tầm đẹp nón ca sắc xá nâng riêng ông pi bỏ miếng này phở bọt để dương ban dễ mấy nhẹ và hai dương tới trăm ở chỗ ba ông pi bỏ miếng này khó ca lên là ban cầm san và ca là ban cầm san hay là sân chỉ dương hiện chậm na dương chắc rất là trái nhưng bạn cũng cần của bạn cầm sát nhưng chơi kia từ chơi kia lên soi từ lên cái ta nhưng dây riêng của play em muốn soi như ha ha như thưa bác ơi bạn già ca này công cao giờ ca nhưng cứ bạn già ca mỗi dương căn tài miên phiệp ái hơi tầm nẹm nón căn là chất nứt hơi kia mèo rắm mỗi phiệp cọ cái đây ra ôi nhầm thưa ca hot á phần tay ban châu luôn công giờ ca úi như sầm bái mình tên sầm bái á dùng cho chất đạo một khi dùng lên soi một khi ok mèo rắm ta cầm cao sợi ca cứ chỉ cầm mũi để chui chia ba kề nở rắm bỏ kề hiệp ok hay bèo bẩn tu nhưng mình men bèo bẩn tu là thế còn mình té bèo bẩn tu nhưng đọc phía rồi vẫn nọ đọc phía rồi nhưng anh dây pt vẫn to bỏ nhưng rất cơ chứ dây pt khó làm pt đi ta miền này mất nhưng xu kia từ bên nào đó nhưng dây đầm tích tôi mới những ạ thằng này kia từ bên từ màu rồi đấy chẳng trong đấy cứ phải đo tầm khăn mất thưa mất co sang đây tầm đẹp nó ở chất snut thưa mất ở đằng score này ở căn này trước ba đôi nơi không trong thì nó là cú gì biết trong cái chỗ á trong cao gì ca kia cái score này trước ba mong cái score này tăng tái cái kia miền bẩm man ấy trước ba mong hay mình đây ha ôi những thứ từ tam đan của vót quạt ôi quạt chim mà đúng miên ở cái chỗ bánh bánh đo nặng nắng này nhưng giờ với môi đẹp bò miên này score như chứ bà nhưng giấy máu đôi nhưng nước score này đọc cho nam chẳng này trong giấy chắc này chắc cái miên làm thà ô khi ông từ tua ca cho thật đạm mùi hay với sầm khăn alo một cái mua rồi bỏ kế score ở chứ bà hai cùng hai chứ mua kế khỏi sao hắn ấy chia cùng họ mua phía trên nhom này tuyệt đại một khăn sự thiết score ba khăn sự thiệt cùng hai mà đóng sự rươn đóng khăn sự thiệt anh em mình ra mình chạm mặt mình phiệp chút gì đó thì chẳng mấy khi dân chú rung trong cao giữa các dân thờ score búa của Facebook hay lấy từ sạp nhé một khi để còn ọt màu ấy dân ạch sẽ tôn còn tạm nâng Pram trong cao giữa các chia sở vẹn chẳng trong cao giữa các chia sở vẹn cứ trong cao giữa các để đọc lưu ca để dân phức phơn nhà đã đại chẩm liêng đại cứ dưng phải vọt kia đầm bay ở cột cứ chỉ nhà đã đa tam phiền sư Chris ao chẩm lứa cột đường mòm sắc xa phải bằng tu vai bằng cung và cột kia đá tôi mình ta phải tầm khán cứ bằng riêng ở căn để chụp bài ông pi cô lửa thị hay nâng chẩm lứa cột đường mòm tiếp phong cả để cột đá chẩm lứa phiền sư Chris chẳng nhóm nâng vật cát crom muối crom ní hay tao bảo nhóm nhà mê riêng bằng ở căn slide này hơi khi ông đừng cọt ở bọt ở miền đá chẳng cho đo rút của môn này cơm mà cao giá để chưa sở vẹn tại dân xâm lọc xâm lọc mạch chẳng đời xa thì cọt chưa sở vẹn cọt chỉ nẹ chưa lập ổng hời chẳng dân giấy bàn tu ấy cọt châu lời nẹ thầm mấy giấy bàn tu ở sơ châu thì bởi tại bởi giấy hướng lên sót anh em gọt ở châu chứ thư mình tích mà đo mình tích đo phần tế cọp cọp trong mùi mối cư dân bên cô đai thường ạ cô đai viết ấy kế chấm tiết tiết nhau nâng phép chẳng trong đài chia sẻ vẽ phía chấn cái quát đau lửa bằng tú ca và khóp nếc ca khoai bằng cùng phía bằng tú phía bằng tú nó cứ phía bằng tú lực thực chất á bà ca và khóp nếc và khóp bà chẳng cô bằng nón rồi bọc trong cao giá cá thường mất sạp chóp hãy cho all bằng hàng ở vậy tới chỉ cô đã bằng top đồ bao sớm mà chắc dương mà nẹ trong cả đại quan đa tam pre Jesus Christ chẳng trong cao giá chưa sửa vẽ cứ dương thị trấn được sắc sảo làm tú học sập tiệt rồi qua cọp nia sam sập rồi cả phai bằng cung chúng cho đo chấm lại một tiết ta tuân là tỷ nè chấm lại from cao giá thôi ấy tuân là tỷ phải dừng
Cái xuân là tí miền đập bay đấy. Ở dương thử đơn ta tuần tí dương thử ấy hay cột đại phổ dụng. Chắc nhóm xong mà chạm đón tiết cô trong cao sản nhạc thầm ấy phía chờ anh cứ dương chẩm nại bê chờ anh cô sang thầm nhạc đón. Bê khlác dương chụp nên là kháng khẽ mong dương thầm nhạc ấy mùi khí nếu dương ấp chai chai bèo bằng tú bằng ta dương thầm nhạc ấy chẩm nại bê mùi khí nếu mùi. Bê khlác dương nôm khí nếu tự xuất thấy lên mà cồng dương. Bê khlác dương nôm nhạc đào lên từ từ khát đầm bay chạy đầm nói do xanh đằng o nhớ ắt nhớ ắt sắc sao phải làm tôi và đã phê chấn chưa sự cam ở phía đây nhưng này phải đặt ta vậy tới chuyện tuần đầu tiên là bao nhiêu số bạc một con chắc đôi giờ không còn pi môi là về để kê su lục petro cái đây là đá chun ban lư sẽ đây tiền đi nó không kịch cá chụp cục pi còn phải ở sample ở sam bảy cái đây là đá chun ban lư sẽ đây tiền đi cục kê đồng chua chất chỉ khăng hái su lục petro đang sở vẽ tiền thiệt thả bóng phôn ơi tá ao dương khi ông thưa đội mà đây lục petro mình phải sát thá được kê thá số bóng phôn cai prai chất cầm đất hơi mẹ mẹ tới tu một thi chuẩn mới tất nông phần niêm về sư Chris đầm bay ở phía trên trang lực lên tu ở bóng ôn đuôi bị bắp hơi ở bóng ôn nên từ tu phải làm nhân đầu xuất để chia ẩm nói tiền để bỏ về trường trà được chưa này tu là ti vào dương thời phơi mạch dương miên chuẩn là bấy phơi mạch ở kế từ tu phải nhân đầu xuất thường thi chuẩn mới tất hay xa chuột chuẩn mới nông phải bản tu được bỏ vào môi tuần đầu tiên của dương là sầm khăn làm phật dương thở score bác nơi cô đang được bảo vệ một cái xuôi dương tha ta chấm thở thở mạnh chấm trong chưa lưu về Jesus Christ ta ở với tới chỉ cô đang được bảo vệ Jesus Christ score cô đang được bảo vệ Jesus Christ chẳng cái lạnh mấy cô đang về Jesus Christ thở mạnh bằng liên kế ở church bác ở kế thôi với thi chuẩn mũi tắc ai đang mừng lên pe bản tu kể mũ là hai đấy alo một khen luôn là hai đại phi sư Christ dương mà lơ pan đây ní ông bên cô đại thử mũi cút cứ chui nhẹ đợt tây sinh tiết đại toàn score thì pe mình đang ó ở kế từ tu cả sầm tru như chưa cô đại phi sư Christ ở dương đôi khné dương đa tam của ông cứ chui nhẹ đợt tây sinh tiết ở kia đi chầm đan láng hai từ tu cả sầm tru chui mạch như phú cứ nom kế cả năm thế nào được một tí nom kế từ căn cầm nốm ở kia thôi thì chỉ bị tắt hai bằng liên kế nơi vậy đã rõ bằng liên nơi nông sập hơi pi thi mà thế pi pi á chạm mà đấy nhưng bằng liên ở vậy đã lục pô bằng liên tập lục thi mà thế ở bằng liên ở vậy đã khi bằng liên nhẹ đôi khi này mỗi về sụp đi ở vậy đã rõ bằng liên dương dương tới bằng liên lại tới sinh tiệt chắc như thế cô dân cô đại chúng bà bảo vệ sư Christ nước nước mặt thai chúng cùng mà phải pi kho mà phải bao đó sai sập nhưng trận đòn nào chọn mình chọn nơi chúng mình tầng bay sân vì số gần số lục Petro vì số số lục Petro bay đông lục Petro sẽ lãnh khi ông hay bảo ông prao phía xa AKP á. Phía xa AKP mà hát sở lãnh, sức đây sở lãnh đã lạc khẳng. Hay lục Petro phía thế, nhưng sở lãnh cho ông. Hay bảo ông prao thư thế, chô mơ thà xa côn chiếm chiếm phong. Ở xong tốt, nếu không sắp hơn mặt thái chiếm phụ phái phí, xàm bảo là sai sắp cương dây em phí, kết bình đây đó xàm khăn bằng phót, để phía Jesus Christ bán phát đỏ. Ôi, sở vẹo bảo ông cứ, sở lãnh phê chân chắc, ọc phí chất phí cầm đất, ọc phí xin mạng đấy, sở lãnh nhạc đợt tây sinh chết ở đôi sở lãnh khuôn anh. Ở lúc này, khi thử dô trẻ, dương ớt ai sở lãnh phỏng bàn thế, bờ sân thì dương ớt chết sở lãnh nhạc đợt tây sinh chết đôi khuôn anh. Và phí phúa, nhạc đợt tây đề dương sở lãnh nhạc dương mơ khơi, vì dư xú dương ớt mơ ớt khơi nhé, phê chân chắc dương mơ ớt khơi nhé. Bờ dương mình chết sở lãnh nữ đại dương mơ khơi, ta dương tư vận hành sẽ đây sở lãnh đôi phỏng bạch. Rồi đấy.
Nhưng lý cô đau gặp ông thơm mất sở lanh kế, chui kế, bằng riêng kế. Ok, bạn thì tôi cho sẵn cứu. Mẹ ta mặt đống, chả đón nè. Chúng ta tí bì, mơ thai thai chiếm được bọc về Jesus Christ. Tuần tí phở dương chỉ nẹ đai xong đọc xong đúa, cứ dương mơ thai cùng chiếm được bọc về Jesus Christ. Nói không sắp hơi dư hán, chẳng phụng một phây mối khó đọc bằng bờ, đọc bằng bầy. Tại bọn ông xua lục Simon bấy đòn để bà phía Agape. Ê Simon cho lời tiếng tiếng miên khuôn bấy đòn hay cho lời tiếng miên khuôn. Hãy bọn ông đâm. Hãy bọn ông đâm thá. Ê kế bọn ông đâm. Thay là xa. Bà thay là xa khuyên mơ thay là xa phung chim bọc nhầm phòng. Chúng phụ anh khoai khoa là ông Pi mà nẹ nơi khăn ông ở lưu phần đây nè. Chúng dương thật cực cho lăng nơi khăn ông đợi na cả đời. Hay là vậy dần khán cư đợi đây nè dương thật cực cho lăng. Chúng nó tiếp bấy. Cư dương xa chọc phụ kế cho mùi Phra Jesus Christ. Tôi nói tiếp bấy dương cứ đang cô đau chẳng chịu bắt lo hầm bị Jesus Christ cô đau của ông mơ thay xa kế xa chọp kế cho mới Jesus Christ xa chọp tam dạ tầm nhận tầm đoan dương ai còn đấy miên ở bấy môi để ai xa chọp phục kế bán tam cao phi tầm nhận nó cứ chia ở bấy môi đã sầm khăn bằng pot chiêng mình ai lôi mình ai cắt lại bán đấy nhận nó cho nên nó du hán chụp đọc pram kho môi đọc buồn nhận nó chọc được nhom, mệt nó chọc được đàm để dương giấy pin mệt nó chọc được đàm và hai ta dương sao chọc phụ kê chỉ mỗi về rồi kêu đòi được biệt nát dương sao chọc phụ kê chỉ mỗi tầm đạn nón chỉ mỗi dương chỉ mỗi nâng cơm chỉ nồng sao chọc kê chỉ mỗi nâng sắn đế cà phai nâng cơm thế này tết à lời ní dương ăn miên chụp tó công tế và lâm láng mẹ xây tà ê cho ruông bên vành công mắt bao phần vốn rắc nè cho lên online người kia xa chọp kê cho mỗi đường trông cao giải cá xa chọp chọp kê cho mỗi đường cam thi phật phân xinh xinh được không trông cho nồng và không chốt giấy rõ kia sao ê lấy màu không cho nồng dấu chốt giấy rõ mỏng anh chưa tầm lọt môi ở lọ bằng phật tầm lọt môi để không cho nồng mình ai đi chẳng đá nè cứ bỏ sạch vào dưỡng phía chán chẳng nai phê cho mỗi đường cứ bỏ sạch phía này. Mình bên hai dương mình ao chấm nai pê dương chấm nai pê cô bạn tay dương trơ riêng chấm nai pê chấm môi nẹt đá mình toàn chưa phong đá nhưng dưới tam trăng nẹt chấm nôm được bao không chấm nôm chỉ vật thay á tụ bay khi mà chín năm cái đó thì nhầm nơi tê tụ sập từ lên đây em xua quật vì lại sàn phiệp bọc quật với nhầm đông của bọc quật bông chừng lưỡi cặp phe của viên bông ấy mấy cái lời đúng ui là cô nơi trăm tiết vậy trăm mấy ôi ta cô sa không chỉ nông chỉ thôi tôi chỉ phép của khiêm nơi chạm đấy đi lên nhà con và nhưng con nó khai đó khổ nhưng mặt ban đừng quên nhé nhưng nó khai đó cô vẫn tái con ta không chỉ nông chỉ thôi được khai sao chọn con amen trong ngày nay nhưng mà miền đập phần nắng hay dân đang to nơi sập đá cái ao tiết ngày sau hay là cụ già còn đang miền vẹt hoặc còn đấy hay trong năm một cái cầm muối đầm bay ở dương nhà mê riến hay năng năng cao dương sinh ngon là sầm nuôi sầm lại xem xem lô cô à cái cầm năng cái telegram món hay nghe số lô cô nhà mê riến máu lô cô và những cái thật cái tam facebook món ở phố telegram đẹp là admin trai cùng với nhá chàng à con chào chàng và xong miên sầm nuối sinh ngon lại nhá hay dương thầm chọn mấy giờ nhôm ở hai chị nhôm sắp đặt ập toán trên công đường cứ cố gắng lại chờ để tôn năng tua nè tí sầm rộp sầm ruồi tua nè tí sầm rộp sầm ruồi trong cao sạc để dừng lại trả lại nhung và tua nè tí phải dưỡng tí mũi dưỡng thở score chứ ba ông pí cô đại được bao nhiêu sức kris cha và ta ở vậy thì cô đại võng cứ võng dương móc cứ sờ lanh một lúc lanh phê chiêm chắc ở vị chất ở vị kinh đất ở vị smart đấy sờ lanh nhận được tay sinh chết được tuần này
nếu bây giờ dân sẽ lãnh nhận được tây xích luôn ấy dân chơi mưa thay ở xa kì còn đấy chà phần tay nhưng mà toàn cái này nữa là khổ ở toàn cái này thay là cụ thay dân chuộc chung khía mình bèn chia lẹ hẳn riêng nó làm tố lấy phần tay vì chia sẻ cảm ập hiệp mùi để dân ai thay chạy dân ập hợp hiệp thay chạy nói nên là cụ nói dân chạy cái đây sẽ lãnh tất đo cái này nha mùi ấy nha mùi phần tay nhưng mà chắc ba cái này năng thay ta ở rơ tay nè để miên tu được ti chỉ nè sầm rót rượu cầm cao sạc cá rơ co chia ấp cho bạn lại nữa cũng sống tốt với nhau bên này nhưng miên cầm cao sạc cá thay mày hay cầm dưng mình toàn đã chứa cha dưng phía trên dưng cô đang phải dưng cứ dưng co sang tầm đẹp nón thơm mít ở căn ở chật sạch chân cá dưng cầm phải dưng dưng phổ bố kia từ cái ra từ khẹt rồi còn từ lại na muối làm bây thưa bơ lo nông sủng cung á ông cả trai trai đây giờ lanh đi đi chờ crom muốn cái đa tư lại đang đang thực tế cái tinh mi mà kết cái chạy mà nẹp pi cái chọc pi cái chọc chà cứ đầm bay miệng nụ sao vậy thì crom nó cứ co sang miệng nó là o chà chà lục hồ con tay khỉ lô thanh nhung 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 sẽ đập hạ bay đôi chơi chờ lắm trăng này chạy lục hồ u tơ hoa hà năm pi pon mà phải mui này crom chấm nôm chỉ được mấy năm bậc cao crom ban bậc cao crom cao sáu ca là hồ đo hà sáu crom chấm crom tua nơi tây đây sầm lọt ruột đây là con giấy mình mén tha rồi thiên và thiên crom nắng chiều khuya đậm bay phơi nắng ngay miền đây tha chân chỉ crom cao sạc cá chân miền sầm mát chân crom bao giờ à vậy là phục cho nắng miền đây tha u tơ hà tây nhom miền crom cao sạc cá nhom nhưng miền sầm mát chân nhom đọc nè chân crom nhom miền cầm nật môi phơi đôi giờ vậy đây là phủ phơi chân giấy chân mén là phục ba ok còn là phục nhom sầm mát tại đây do đôi tha là phục sầm lọt ruột chân thêm trong tìm mua tìm bì tìm bay một chuộc chung khi ở dương bạch sắc xa đem tôi tới dương bay này tên này anh chẳng hắn là phụ nhóm sắc đập cho nó lại nè được không xảy xảy ấy phía chẳng ấy kế chưa làm đợi cao và có đa shopping nè thầm ấy bố có đa shopping ngay nè chà và đa mơ tới bạch tinh của bạn ấy bà mới nói ú dương thử khi dương nghe chụm đồng với chất trước khi đa shopping ở con cha lúc rồi vô lại nhóm vô cho làm nhóm cặp lại năng để chăm xua lúc hồ bà mình xin nối tiếp. Mất bồi không? Nổ. Đào màu ngay cái xe giải mật. Bà mình xin nối tiếp. Chào sự thịa. Bà bà. Nhưng lưu cho thêm mình homework ai nên mới chạy chút bởi dụng ở đâu tiết mà. Homework tôi chọc vẹn nắng. Chọc vẹn nắng nhưng mình homework mỗi dùm ra mà cho năm nâng món cứ bằng cách trong cầu giữa ca mỗi dạng hỏi năm mình kinh nghiệm. Bà, dạng hỏi năm mình kinh nghiệm. Miền này thay chọc vẹn training nâng lực hồn á. Bà, mà cho năm nâng dạng hỏi ná cứ chui nạp được tây xin tiết ở kia đi chầm ra lăng. Tu hợp bây tại kia mình đi chầm ra lăng cả đó, ta tu nợ tiên dân chui kế ảnh năng cố ban dùm rạch đầy hồn vực. Chà, áo con lực hồn. Bà. Bởi sân chỉ miên crom cao giá cao luôn ánh kết tờ lò. Hay crom cao giá cao dừng bạch chập đám ô nhóm. Cái khắc crom cao giá cao dừng trong ô chập đám đọp ấy mà chạy chập đám được pi bây nhẹ sân lò. Và để chua pi bây năng lò cứ dừng ngăn đi chùm ra này. Nên xin nốt tiết đấy. Không có gì thế. Không có gì thế. Và homework miền tha dương chọc vẹn nắng homework hoặc nhóm cứ thường mất ở dương ai miền tụm độc chất nông cá chui nè được tây sinh tế ở đây chầm đàn chà ấy bữa sinh chia ở đây chầm đàn tế mình ấy tế vì phụ dương chui kia hỏi ở bên nào được phía phải nhóm nhân sinh nữa hai nhóm cứ dùng hàng kia ở riêng vẹn đi vẹn đâu đây bà bạn chơi riêng màn vẹn đây là phụ tất cả rồi mà vẹn tiết và tất cả vẽ tất nhóm một cái group hay đo bò miến một sân chia dương ai điên chọc mê điên là tất cả rồi tất cả là cô gia có đang chạy chạy toàn quạt miss tất nâng chẳng hai chia tất khởi quạt châu chẳng hai chia tất khởi là mà châu và nè tất khởi là văn châu là nâng cư trời tế trở lọc mà mê điên là tất môn nhưng cọt chú nhưng mà trên cọt châu riêng mê điên là tất môn và mình xong nối tiết em xong xô môi và anh chơi
Bà tất cả cứ chỉ việc mình chọc của những viên mê riêng tràn mình mê riêng sắp đà là hồ tế tất cả mình chọc hỏi mê riêng mình tốt máu với những gì em bì ca score luôn ấy nhờ ca vi đồng lấy từ lưu lẹ cả nạ một lần lẹ cả nạ chứ hay ca nó score nói tiên khang mình nhân phở dừng mày vì bây mê riêng tiền cái tôi tưởng cái tôi còn dân đâu ngày được cùng nghe tất cả đây mong buôn nó mong cùng người còn đâu ngày vậy ok anh chăng và hai chị chọc tới lục phụ bạch cát cầm dương hai lục phụ năng tần lẹ quan miền này cầm dương mang đăng môn chăng nó lục phụ nè ba hãy nhầm nào con trai lục ba miếng sầm nốt tiền đấy hai ba miếng sầm nốt đấy lúc đó xong phải thêm mình tích như mặt xây cho bác lãnh cũng rất đẹp răng này kịp chỉ nhạc đặc nôm á. Bác lấy nè bố. Cũng rất đẹp răng này kịp chỉ nhạc đặc nôm á. Bác. Nhưng còn xây toàn. Xây. Bác. Cũng rất đẹp răng chỉ nhạc đặc nôm. Đẹp răng năng lục đúng. Bác. Cũng rất tí mùi. Nhạc đặc nôm tí mùi cứ có đặc nôm kế đời xa đấy có cứ có ra ẩm này. Có ra ẩm này. Và tôi phải làm này nhé sao thì cột mế nhưng thời đại tam cột và đại tam thế cặp đẹp hai chân thầy nếu chưa cầm đất mũi để nhưng hai là ăn bồn còn đấy nếu mà xây dựng đất non cầm đất đắng mà nú nơi pê đại kê dương nền mế thì có khỏe đi tuần ti vào kết khi ở ta tam dương bồn cặp cột dương bồn cầm đất ti pi cứ kê từ tu score mới ha tầm nhẹ tầm non để kê thua tam dương dương ai thì thua tam dương tại sao thế dương mình tình cảm đồng ôm một kỳ còn đấy cầm đất tiếp bấy tại sao ấy tại sao cái khơi bị sinh đại phổ dương để dương phử dương ban phò sinh đại sinh đại giờ lấy nhóm sơ sơ sập hơi mùi thì an sập hơi nhóm kia đa tam cầm đất nhóm tại sao thế sinh đại nên sập hơi nhóm còn đấy bóng bị buồn đa tam dương là sao tại cái ảnh viên thì dương bàn khi dương ảnh ở kia đi chậm đoán không chỉ vật bàn nhưng ảnh bằng riêng kia ông pi cà rô xí nhưng ảnh bằng riêng kia ông pi ở bây cái đó ở đây bằng mình chỉ vật có kì ở chúng ta tiếp rắm cái đa tam dương là sao tại kia cổ rục cột cổ rục dương là sao tại bắt bị sót kia chmua kia thoại thân nâu hay nâng tuân là thoa phò dương bàn kia đa tam dương ai cầm đất ti pram nó vừa xây dựng thư cầm đất ti pi ti bay ti buôn ban sầm rách cầm đất ti pram nó cứ việc ban sầm rách đại này có khổ nhâm xong bây giờ ban thì ban này ban chơi cầm lại cầm láng mấy nhỉ cái sao miếng cong tuk á kìa và xong đậm mút á miếng cong à hai chị đẹp cũ khang bị đau và hai chị này và lại chuẩn nhiều chuẩn mà ba xong chân chân của cơm làng ba xong này của cơm làng chui chân của bạn chán chắc nhâm xong bây giờ nhậu ban tí chứ lư cho ba hệ lư cho ba hệ lư anh chàng nhâm trăng bây giờ nhậu ban nó không còn đặt tăng pram đang tịnh nhẹ khác có đoạn biên một đồng này tế đôi lục phủ sư thiê ban quận ban ô tô ho cà pi và vọt bắc quận nờ bì cà riên là anh ông chia lại chẳng á chẳng kể đa tam có đa xa phụ cây khơi có chưa cùng rượu lõ chưa mật thẹ này tôi tha chùm rừng thật quận còn đa tam chứng còn miền nơi cầm đặt ti mà nơi chưa cầm đặt ti pi vậy chứng còn miền là nắng anh thấy thấy còn tâm miền một lần này anh chắc nhẹ khla ba nhẹ khla bên kia thật nó không cầm đặt ti pram tam đòn để xa ta kế ắt lọp chia cho vài nè là mà nhẹ té còn miền một lần này dễ càng nghe bao quát o cái khinh quát ru nơi không cùng ru không cùng phong miền cùng ru vậy tứ cái khinh trong nơi lọ lọ chỉ ra để sang là tháng mình đứng nâng tha
đặt trong này lo quạt buồn trong này lo chăng cứ quạt thật nó không cầm đặt tì tam ai ai mòn chăng chăng cứ nẹt đặt tay cái khơi quạt cái cột con tính cái chặt đang đa tam còn mòn chăng trong này nâng cầm ai miên ca phan chở lắm để tha lại mà cầm đặt mà đong nẹt khác quạt miên nơi cầm đặt nâng tam mà đong chăng á bên đấy quạt co sang bị tôi từ là hồn chăng chăng trong rồi chặt chặt nẹt đặt non cầm tôi tha tôi bây quạt ai miên làm này ít có quạt ai đặt non cầm tôi bàn đài chăng á cha bà bà ở con chờ nó cứ cầm lại bà sân kia chả là bà năng ai bạn bà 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 ở con chờ nó cứ cầm lại bạn clarify mà đi cái đây nó cứ vậy chứ đã khác cái miền cầm đất đang bong dương 300 à xong tất nét bạc sẽ chứ cha cha bà bà ở con này bạn clarify làm chuyện này cứ biết xem lúa tiết đấy cha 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 ở con tràn chẳng có miên xem lúa tiết nhưng mà mình vậy bị tầm nay vậy bị ấy nó ở miên tầm mòn ở con đại ban kêu mọi sai trở lại cha ba chẳng ngờ xong lúa giá ạ tham mình chấp dạ chứ bạn ở con tràn ô ngày nay lo mình tên bạn riêng tràn này ai khuyên tham liên sủng nuôi tràn hay lập phù của chùa ba lập phù sư thiê nè cụ tìm lang tại bàn chùa cha cha chùa của chùa này chúng đáp bằng chữ chết riêng bàn tràn bàn chẳng là tu bảy chi nhom vô tràn hái bên này tam dạ mê riêng là ngày đi nhom có riêng bàn tràn đây nhom có riêng bàn tràn đây chẳng nữa chẳng là sủng khán dương chỉ đặt nón dương đặt luôn chỉ đặt để riêng vậy đấy bị ông lấy cái hạt đặt teachable trong ca chế đại dương riêng tu bây giờ đương riêng mà đòn hai chỉ đòn hai phần tái và hai chỉ vẹn đi nhưng miền ấy mùi mấy không chỉ vật bao dương dương riêng hai thái phần tái dương ăn ở quán ở toàn bàn chân ngày ní dương riêng bàn tràn một đèn và ta sầm rôm chất Adithan cho một nhầm nào bây giờ để kịp ra tụ bông cung o con rong sầm rạp ngày ní đại dương miền ở ca đại riêng chỉ mùi kia không kịp chỉ nẹt đất nôm chỉ nẹt đất nôm trong cao sĩ ca phong đài bây giờ kịp ra sầm mặt rong để kịp ra bản đất nôm dương dương chấm ra lang nông tiệp chỉ nét đắc nom bản to tiệp sông bản tiên nắp bạch nga chấm nét đăng thanh tiệp dương yul pi rập biếp đại đắc nom pi bạch chỉ mình che mình men đắc ca đắc nom để tiệp chỉ lục tây đế bản đại ca đắc nom tam rập biếp đại cổng pi ca đắc nom tam rập biếp bạch jesus christ phong đài về đó tu bông cung o quân praang sầm chắc tây tăng đắc can dương sông mà dương ban chấm ra lang chỉ riêng ruột ngay phong đài bà mạch hải sông mà dương mình yul thanh tiệp chỉ nét đắc nom cầm rắt chẳng pram nu ở dương ban vô apply được trong chịu vất bao dương ở dương ri chấm ra anh pi mười p từ mười p phong đài bây giờ tụ bông cung o cung prang sum pa tiên po đó là nét đất nón bao dương được trong zoom ni sum pa tiên po quát tiên cầm cua sa bao quát nâng ca pi cầm cua sa nâng quát phong đài bà mạch hải bây giờ tụ bông cung o cung prang ngày sau mấy ngày ni dương miền ẩm no cây lũ sruel sum ban là o nâng ai lang nhẹ lang chỉ ngày chăn po pin tạt đôi cẩm lang po pin tạt đôi chấm nưa nâng po pin tạt đôi tiếp chai chua phong đài bây giờ tụ bông cung sờ lạnh của ông tụ bông cung phất chỉ trăng bầm ra của ông tham tiết tam ca đập ông mình tra hai tụ bông cung mình đẹp phong đài một ao cung rong ngày cung quay bông ôn tụ bông cung từng ao quay từng cầm cua sa quay đại từ căn của ông không cần niêm của ông mình cha để niêm của chư sa cứ của ông mình cha của Jesus Christ amen ở cung chân ở lòng kia hay sập đá cao nhưng chụp kia là mong được đa cứ mong buôn ở mong của mùi ông bà tiên po lục rù chúc ni sắp ra cài ông tiên po cũng ra